kadamloumei Ravguangc ta reymei khou aniu thuanc ku kho. Kalam thu sei hei Ravguangc gaymei ruina aniu khou suaihiamlouna, heikummei tuang rescue khabu tangmei, chuksu garou kanmei tuang tingmik ta, ningtowmei tingmik aniu guay khang tiiloumei khang rui Ravguangc khou daina thuanc ku kho. Sei mi tuang tingmik hei how kanmei kaganv song 1964, asei tuang tingmik khou hei aniu Zeliangrongmei khatni asei hei Meibaihmei, Kharammei, Kourakmei, Tuitihmei, Chothe, mi kaguay ta kariuna aniu khatna swna khat khat kang khou latgey lugey dat mak khang, khat khat ta swluai sw tian mak khang, zaumu a khat ta howti howlatmei, heikummei guay hei lou keyna khatna swmei tingmik khat sw di kho twmei tuang tingmik hei riaklouna answ gandai nunc, asei howduhmei gandai nunc ruina Tamenglong khou tangc kalou kummei tuang tingmik tei, asei aniu ningtowmei tingmik, asei hei aniu taanc kalou bammei tuang e ningtow kaluaina. Kumna sei tuang kamung hei thuk hakmei khatni thuk simei kamung akhat re twna aniu laalou di kho twmei hei meic guayna khou zaenghuaymei the. Heikumna sei tuang kamung meic rav khwan sini, asei tuang kamung hei takei khang sw puni the. Kumna sei mi tuang mung khou hei aniu bampi laalou nimei, chakhwang swmei, sei tuang kamung khou ginpi swna lungclou khang chakhwang swmei, Adi Riammei, Chief Guest Union pey bam laalou bi khang zaenghuaymei tuang the. Aniu tuang pey tuang Chief Justice ruina sei tuang kamung tuang ginpi swna puni. Kumna Guest of Honour chakhwang swmei gin swlou nimei khou, aniu tuang chakhwang swmei pou Aguilung Gangmei, President Zeliangrong Football Association ruina ni bam laalou khang zaenghuay e. Kumna katang khou aniu tuang chakhwang swmei Lu Atungpi Kamei, President Kabui Mother Association rui ni bam laalou khang. Katang khou aniu tuang asei kamung tuang President swna lungclou nimei chakhwang swmei Function President Athai Kamei, Acting President Zeliangrong Union. Chakhwang swmei dignitaries nunc ruina bam laalou kummei, aniu tuang chakhwang swmei gandai nunc bam khou dungclou kummei theilayna, kaniw ta chakhwang swmei leloumei swna, kumna President, Chief Guest khang, aniu e. Aniu tuang Guest of Honour, Guest of Honour kanei khang. Thuanc ku the. Kumna taw hei katang khou tatkei datmei swna program, aniu program tangc kei makmei hu khou ramhlam guayna hei Ravku Ravzang lana, aniu Rav khou kalum kagay, kalam thu tatkei nimei kamung guay hei thuina gayna tatkei nuh khang rui. Heikumna taw hei kaganv tei Amu, aniu howmei Amu Association ruina sei, na paan zauc paan keimei tuang taanv tei talou di khang kaganv tei tiilou the, kaganv tei palalou di khang. Ganv kathuicna khou tacham tachamna bam khang samei hei, hei mathenmei, Zingmeirong mathenmei rui na sei hei solo the ta. Sa tei, sakhwang swmei, pou, atuna malakmei, Executive Member, Zeliangrong Union, kamei rui kaganv tei laloumei sw di tho. Leksitiuna khat tangmei, aniu Zeliangrong tuang asei Union Office khou tiganglou dana, mi tuang pingmik ningtowmei, lungchammei, swnchammei, aniu pupouc nunc guay rui taanc bam kadiu khang kin kin keymei ganv khou, aniu lungc key nimei khang tw rui, talou dumei tingmik khou asei chakhwang swna bammei, chakhwang swbui rapmei asei tuang Chief Guest, Adi Riangmei, Chief Justice Union Pei kata thuanliu e. Mi kummei tuang kaganv gaymei khou kamei rui kabam kaganv chana, tingmik nei bung gaymei tiiloumei rui kazauhna, gangna dungc keylouna, aniu guaymei guayna hu khou asei ginpi swna dungcna bammei kata thuanliu bammei ta kumna sadauh khatni tuang e. Kaneimei khou ruina Guest of Honour Pou Aguilung Gangmei, President Zeliangrong Football Association kata ni thuanliu e. Mi kummei tuang kaganv ningtowna, aniu pupouc nunc guay rui talou kamei tuang tingmik gangmei khou, tingmik nei ding, nei bung gaymei tiilou, panty kathan tiilou dana, asei aniu tuang President pu rui kumna gangna dungclou kumna bammei, mi khang tw rui thuanliumei tuang e. Kathumhmei khou ruina Lu Atuanti Kameipui, President Kabui Mother Association, Kama President ta thuanc kumei, khatni sangliu roumei, thuanliu roumei ta ndauhmei tuang the. Function President asei kaibang pou swna bammei, Pou Athai Kamei, Acting President Zeliangrong Union Assam Manipur akhatni Nagaland kata ni thuanliu e. Hu khou dungcna bammei, ai rui chakhwang swmei, rav ta zumei hu khou, asei apu apou nunc, Union tuang, zone zone tuang President, Secretary guay, Executive Members guay, khatni kadai swna aram kapulou khou rui, amu swna bammei, apu apou nunc, apui asei nunc, ganglou bammei puisai, chana puna meic guayna ta thuanliu e. Mi kummei tuang kaganv tiilou dana, akhatni tiding tow dana, tingkum phay tuang ni ngai tow the. Asei hei kummei tuang tingkum lek sakuna akhat gang dau khou ni, atuang tingkum thu lek charuk kathumh ku padeih buna gut di e. Kummei tiki tingkum phay tuang ni tingai towlou, tingkum lek sakuna akhat tuang ni asei tiding towlou bammei hei, aniu ta damclou bammei Ravguangc hei, aniu Ravguangc hei, zian thaymei Ravguangc e, sangaymei e twna meic guayna ta liuloumei tuang lasa hei, ganglouna phaan zone tuang akhatni zone zone khou taanv phungclouna bammei, district district khou bammei, sei kailuang khou Imphal agang khou bammei hei guay ta, ganglou bammei guay ta thuanliu e twmei tuang welcome address kumna tuina meic guayna khou neihlamei re kazam saloumei tuang the, thuanc ku the. Aniu tuang Imphal zone tuang executive members swna bammei, atuina malakmei, kamei rui chanthuan riuloumei tuang lasa saloumei khang ta, heikumna taw katang khou tei kei datmei swna, asei tuang kamung tuang thukmei kalam, thukmei tuang kabah, taanc bammei kalam kaguay hei, chakhwang swmei, Pou Kamei Sanachau, Convener, Goodwill Mission, Zeliangrong Union, kabe thang ruina kingtow puni, kumna kaganv tei laalou di khang tiilou the. Pou San. Sei tuang tingmik, sangaymei tingmik, pupouc nunc thi guay rana katow kana kaguay ta chwn chamna, zian kadan kungna lungc cham kaniw khang, heikumna chuksu garaulou kamei tuang tingmik khou, aniu guay ningtow kaluailou dat khang twna guang kaduaina bam gaymei kaguay, rav kazumei kaguay, khatnina Chief Guest, Guest of Honour, khatni President, bungc gaymei kaguay ta tei hei, thuanc kumei le kazauhna, ai rana kaniw kaguay ta tei hei, kaguay e. Ai sei salou nimei tuang lakan bammei, hei ti kum nai thuy mak ge, kalam thu tabui thu tiki, rav kazumei rana thay ngam bammei tuang lat di the. Chuksu garou pat kamei twmei hei, khat khat ta tei nuan kailou kamei, syang kailou kamei, tanu taneimei ta tei talou kamei kaguay ta tei khou tu kaniw khang twna taanc kamei tuang thau the twmei hei, meic kazumei rui kumna thay e. Heikumna hamei khou ta dam khou rana heikumna keynote address khatni kasina kumna lou ni the. Kaganv khou tei, aniu guay tuang Sir Sushant Maharaj tuang kaganv khou British mei rui na award timei tuang kaganv khou, Aniu howmei kamv hei nunc guay hei rui na ni, kamei ta tei hei sa khang ringmei tuang program kala khou khang twna arrange khou kan khou. Guang kalak ti rui na, nangniw, ai kumna nangniw ra na kha, nang kanei kathu nai rui na swmei sw tu sw riu. Kummei ki thu, nangniw zat na tuang swna guay na, guang kaduai la tiki, taanc palou o, twmei tuang lat bammei kamei rui na sa tow lou, ti zaeng rui na. Kummei tu akum khou tu, twna meic guaymei ganv khou nunc guay rui na, pi bum kai la nang kum la tiki. Ai kummei tu aniu guay akhat khat khou, kamlou nuh nang ta bam kan tha, aniu guay thu, sangna ri rui, fit khang ta rui na, mak khe tei, akum zian khang ta rui na, tabui tuang cho, ai rui na, ta nuhmei tabui nai bo, samei pu kai nimei phaan, tabui khou, tu khou khou tu, tabui khang akhang gang nuhmei tuang kachang, meic guaymei khou ta rui na, zay khou khou tu, twmei tuang lungning ra, na kahow khou kumna how e. Kamei tei thu aniu guay sansi dengmei di the. Ndai mak ki guay rui na, singding dinglou kamei tei, miu na gang takmei tei, rom ta kamei tei, kamei tei neih khat, hamang sina neih khat thu, soi. Asei ni nai bam de. Taanc phakmei nai tu the, sw phakmei nai tu the, ning kasimei nai tu the, taanc kasimei nai tu the. Kapi lu khou ta miu na gang tak mak kumna tak puni twmei thu, aniu guay makum tow tat, tana makum na khou twmei, lat bammei ai kumna thukna sa ni e. Hei kummei zaeng khou rui na, asei tuang taanc palou bammei tuang chuk suaimei, chuk swmei, chuk thuai bou, chuk thuai be, kumna aniu guay taw mei khou ilou bammei thu, chuk swmei tu e. Ti tu ti thu liang lat thangc khatni ziamei lat thangc tu tu, chuk suaimei tu ni pi tuang e twna thu lai. Chuk swmei twmei thu, chuk ta tei swmei samei hei, kan kha kabah khang tang chap makmei tuang kumna ninglou e. Heikumna, heikummei tuang taanc palou kamei hei, sei hei aniu guay panty sang sang nai bam khou, aniu guay tuang zat nai bam san khou, aniu guay hamei tuang latding hei thu, adau pu nunc sina ama ni tuang hamh mak ge, aniu zat na nunc ki guay tei tei hei, chamkhwang lana, chwn cham, zang chamna, aniu guay khat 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 danna lungc chamna bam khang, aniu guay karam danna karam khou twmei tuang laka kan sa kan sei, keynote address ta salouna, mei khou rui ai ngaloumei swmei tei tuang pu e. Thuanc ku the, aniu tuang chakhwang swmei, aniu Goodwill Mission, Zeliangrong Union rui Goodwill Mission twna khat siamlou e. Mi ki thu tabui cho tiki aniu sei hei, aniu Zeliangrongmei zat kakhou, Zemei, Liangmei, Rongmei, Puimei twna kakhang kakhang taw hei, bak puruk runa bammei hei, aniu khatna swna guang danuhmei tuang lulung guang khang twna, aniu Zeliangrong Union ruina latdiumei nunc chamei ta the. Kalat kalu sana, latgay sana khwang guang danuh khang twna, kakhauhmei tuang taanv taanv khang twna, diuloumei ganv khou, kapi swna phungc bammei hei taw pou, zat sakhou masana sana zauc kamei, kamei convener the, kumna taw kamei sa ba kamei tei, kalung lat the, kumna ta ni ta chak bammei tuang the, nai bammei lulung kamei raloumei tuang the, duina khwan sini. Thuanc ku the, thachuina saloumei khang, kumna taw hei, program takei runmei swna, aniu guay voluntary speech guang bammei pang khou ruina, asei tuang kamung le kariang naimei la bam. Rescue na khat takmei Commemoration of Solidarity Day, Zeliangrongmei zat chwn khatna, chang khatna swna lungc bam diu khang, talou kanmei tuang kamung ta ningtowmei mung khou hei, kariang naimei la bam salou di khang taw hei, kaganv tei aniu zianmei guang bammei, sw gandai nunc ra tazumei, khatni women nunc tuang leaders nunc, kaguayna khang kaganv tei tiilou puni, salou nimei nai khwan ni the. Nganvmei khang minute 5 na thu kumna laalou di khang tithaymei tuang the, minute 5 kaganv hei. Heikumna aniu tinna kha kalaimei nai the program khou, aniu Chingmei Rongmei, aniu TRC nunc, lu swalou nimei, welcome song swalou nimei tei, hei tei kaniw tina kata mak, maimei naimei zaeng khou ruina, kaniw hei luaimei tuang, neihlamei tuang, lu swna swalou ni the tu e, kum tina kaganv tei, closing khang, kaganv tei tiilou ni the, kumna chamdanlou ni khang rui ni tithaymei tuang the. Kumna taw hei voluntary speech tei kaganv laalou tiilou the. Aniu pang khou rui ni. Rey tap tapmei khou, aniu kapumma tingkauh kandih ta damclouna tamzatlou bammei, aniu panty ta sana bammei Ravguangc tei thuanc ku rey the. Asei tingkum rescue khat bu Solidarity Day suk zat kaimei tei sw kuakloumei tuang school kha gu tap tuang function khou chief guest khatni president guest of honour nunc, nam nam khou sw kan thau, rap ti la pu sw bammei kan thau nunc, union tuang executive nunc, kaguayna ma khou mei voluntary speech nai e twmei zaeng khou rui, kariang naina mei lakaeng khatna salou tuang nuh puni ni twmei khou bam tuang e. Chukzak swmei lam khou tu tukai kathai tingkum school kha gu the. Tiki, ai rui mei madan bam hei tingkum padeih panguh lou the, kum madan la taanv pat ngam ma, madan la taanv pat ngam ma bammei. Lungning thiamna tini ni daina tini ni ta kumna na mun tini. 2025-26 thu mei investigation swna thanik ta gang the twmei tuang point na khou 99 nai bam e, mei khou tabui cho bi kang khou. Tingkum le school khaibu tangmei tu chuk sw ga loumei na di hei. Tiki aniu Zeliangrongmei lungcthau lungcguangmei tuang kaiphun, katun khatni lungcsi pana lungc tamei tuang pari history hei aniu thay mak khatna, mei lam khou e ataw salmei motto hei. Kazaeng thu, chuk sw ga loumei tu nam le nam mei le mei kakum pat kana 91 tingkum na dei hei. 91 tang mak khou 18, 18 tang mak khou 17, 17 tang mak khou 16, 16 tang mak 15. Mei ma khou ro pupouc lungcloumei kailuang. Liangmei thu tu thay mak khe zem the, mei lungning thiam ta mei hei kum ni bam nuh e tiki. Zauc khou, asei Churachandpur tuang district lungc khou, Henglep Sub Division khou, Naphau tw bammei ta, taw pei khou Naphau lung ta aniu kailung the. Pei lun, pei kasau thau, kailung tanglou the. Mei hei 19 azu cho, 18 azu cho, 17 azu cho, thaylou mak khe na history tei. Aniu history thaymei ta thu, aniu pupouc lungc bammei pari, Bible la kumna, Noah kai pari, Eve Adam kai pari thay mak katuang na bam nuh na. Mei kamei sui nimei hei taw kage nai bu e, twmei kum ning tuang the. Kalam thu, sei za khat le za khat, ram khat le ram khat, mei le mei, akhiam anim pui kang khou rui na, aniu ta rai gang ngam la lungclou the. Lengtuang azu, sa pat kan the. Atun kummei, Tunaling kummei, Gaubena kummei, thow thow kummei khou ta pupouc thei rey kummei nunc, Lengtuang swna, kamphaumei ri tini kau the. Mei ma mei kana Satan sw dut tiloumei ta, kamphaumei kaumei rui karai ganglou ta ngamna, taw lungc kham hei siat patmei ni the, Ruangmei kabui. Muktimei, Zaiphunmei, hei lang luai the. Luangpi tini ta Luangpi bam tu kung saimei, kaumei ni ta. Chungmun lam kha kati kaumei sin ti close ngam the. Kummei ki mei tuang history tei, akhou tu nai bo, akhou kailung tanglou bo, akhou ta tabui swlou bo, thow ram karu maku ba lu dungclou bo, thow ruina towlou buina, tamei tuang history tei research sw khang ni kage nai e, tabui tuang apin e. Mi hei, tei pakang khou, Naphau kum nung tiang, pei sau zau kum khang tiang, Dilun kum, kata nung tiang, thow ganv khou 19 azu khou twmei ta, phu khang ni aniu kage, thuna tuang the twmei ning e. Zemei tuang, Liangmei tuang thu scope daimei the aniu za khatna sini. Baihbaihmei tuang tribe aniu Nagamei cham bam sw thu. Mei ta tumei the aniu Zeliangrongmei bam sw thu. Tiki thu aniu except Ruangmei hei, Assam khou lungc bammei ni, NC khou lungc bammei ni, Ruangmei rui settle sw bammei ganv zu nai bo, IAS nai bo, doctor nai bo, doctor nai bo, evangelist nai bo, tabui amu nai bo, tabui manglou diloumei tabui kum lungc gang tuang, takumhmei ni thay kha. With population taw ganv zu nai bo. Data ta. Kum maku bai lung swloumei nai bo. Mangmui tamei amu ta thau sw gang bo. Taw taw le lian thay nai bo. Tabui ravchap khou lungc gang tiang. Tabui tuang ravchap lou azu sw bam. Kaikhwang lou azu nai tiang twmei. Data collection sw bam kage nai. Assam khou, NC hin phau, Ruangmei settle twmei, sum ta nai lung tiammei na makmei, Ruangmei nam twmei bam tei. Within mei lung ta Tamenglong district khou tei, Phokluang nung ta mak khou, Tausiam ta mak khou, aniu Ruangmei Kabuimei sin, Ruangmei ni nuh the, Kabui ni nuh the, alliance Ruangmei, alliance Kabui, Kabui alliance Ruangmei. Taimei na kum ta, Meitei na Meitei, Meitei, khat ni. Sinsw nimei sinsw bam tu. Tiki Tamenglong district lungc khou, Tamenglong subdivision lungc khou Ruangmei tuang kai he, kailuang lang ta thau rui dau tuang. Kaikhwang azu lou lungc bo. Kulammei ta khou ta Lengtuang thau dau cha bo bo, tabui ta lou bo di history. Luaimei khou na, thow thow akum kummei officer nai bo, thow thow akum talou bo, thow thow kandih khang kapatlou bo, tamei ta history ta kathay kha. Kumla twna, mi hei Nungba subdivision kai dat rana, Churachandpur, Khynriap subdivision kumna, Senapati subdivision gang zauc ti tu, Ruangmei, Kabuimei, tamei la nam sumei lang ta, mei tuang search phu ruai ngam la, kazanc hilou, population taw tuang hilou, mei saengmei dai chapatmei hilou, MCS, doctor, doctorate, IAS, IPS, heikummei patloumei nam kummei ni nai e twmei tuang history. Liangtuang nai bo, maku balu swlou bo, kaisam hian nai bo, thow rui taanv tuang twmei ganv khou. Gayliam nang khou tu lungc thau tia, Jadonang nang pu zanc tabui kau, Gaydinlu pu zanc tabui kau. Hei pari ta mei nunc zanc na nai bam ni tu. Kumla tu Guilian nai puipu khou ta kum lungclou bo twmei tuang history akhan nana lat ta tu sa bam, practical phin khou khat sa kai na. Mei data collection sw pina, mei collection sw pina kage nai ta tuang e. Kumna ai arian ti mak e tiki. Mi kummei bam khou, nam kha lam khou gang ziplou, nam kha lam khou lou thuan zaeng, sanei se khou ta zazang puru san tuang tilou ta nam kha lam khou gang ziplou pari history collection sw khang. Recording, kamei kamei sa bammei hei tinmei collection la ta kum sw, swmei tei duang la twna. Nuh tu Zeliangrongmei leader nunc bang khou kazauhlou khou, mei pang khou ai ni kapi sw tang the. Kumba khou, jati palat tu ramei tiki, Liangmei khatni Zemei, Kauraengmei, adu Thanggaymei, Ramkhanmei, Puimei rammei ta sw tang amak ta Ruangmei ta samei lam hei. Hills area khou, Dimapur, Nagaland khou lungc bammei, nam azu cho Ruang rui settle swmei ta nang de bam tiapmei na makmei. Mei kamuay tuang history ta data collection sw khang nai. Opinion e, number one. Number two, sai hei tei na, pang thu hills area ra tei ke. Manipur swna valley base khou 70, 80 villages ra nai. Thau rui na tau samsa tei Chapua, Taimei dau rui sa Chapua bam khou. Chingkhammei chum the, Taihu hei chum the. Heikummei tuang zanc ni aniu phu siang lana population hei zu nai, meic bam khou ta IAS nai, MCS nai, doctor nai, doctorate nai. Tamei nunc ta correction na tau tuang population hei zu bam bam e twmei ni thay zu kha. Akhat ta rui, mi kummei tuang correction na ta valley base sw nai, hapta khat khou kum tat guay nunc nuh tei. Tiki sing tu, kaganv Tamenglong tuang, Nungba tuang khou keira bi kan khou. Signboard, pumsang, kanu kaimei, nei khat nei nai gu puni na, khou pum ga kaningmei tu ra da di. Tamenglong ta puni, NC Hills ta puni kum, pu khat pu nai lou ta, timei kathui ta na mei, kaganv limit sw ra mei mei tu kum. Recording, lungcloumei namdaumei, lungcloumei tuang tingkum, lengtuang zanc, thau zanc thau zanc, atun twmei thay ni na, atun thu rau se luk chumei, atun tu pu dan tabui kau bo, tabuimei kai khwa, aramei thay khwa, hei ti kum thaymei tuang history ta, data ta collection kage nai. Kaneimei tuang point rui na, sei hei, Luangba kairuang namdau da khou, kumna Bangla kum zang lu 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 na, ai, mei luang e ba tike na, mei tu Luangba kau, Luangba kau, taimei Nungba, hei taimei dau mei nam na mei. Mei union lu sa ta nan di, Luangzaeng kadi Thangga, hei di general zaeng kani bam tu. Hei tei ni kum bam khou, Luang pang khou zaeng mei, theimei area pang khou ta Luang pang khou zaeng ta, Luangzaeng ta tuang na. Spelling phau alam te, Luangzaeng, hilou e na. Karuang ta di Saruai, tabui khou Saruai. Pungling luang ta di, Saruai pan luang ba, taimei ntham luang ta. Luangmei ti nunc e, sinmei luang kau kau thu, Luangmei kau kau thu. Heikummei tei aniu MA lu sw kalai khou sa tan, practical ta tan ma tan, theory ni kum tan. Sei khou ni, apu pou chuk swloumei tuang timik ni the. Meic guang dang lina, zeimu zaeng pana, poktou pumei khou nam, le nam kakhou sw bammei tei. Sei ta sw dat nuh mak khe, twmei tuang, timik ding the, twmei thayna, sei ni tang madangmei, maansei nunc kumna, kataanv sinmei, karuai sinmei, kaza ti lu taloumei ta makum ta tu gang nina bu rai. Pari di the, ta kamei pari di um ningtowna kai tu bam thau thay. Hei phu silou mak khou ra. Mi kamei phu sil kadi, aniu palik nai e. Kum zaeng khou rui na, Tau heikumna tuang survey tanmei team hei gari hei tat puni e, kaganv lana tat puni e. Kum kan khou expenditure tu khat lung gay nai. Thow tha kan khou aniu Ruangmei pang khou, Kabuimei pang khou, Nungba MLA ta aniu di ti cho. Yanghiamlung sap ta aniu Ruangmei ti cho. Chingri gu lu kai o. Aniu tuang development tuang lam khou, kuramei tuang history research sw ni. Data collection sw rana population hei tu nai thay ni. Plus mei tang riangmei tuang ni zauc khou zan tuang zauc ta bam nuh de. Ti thu Assam, Manipur, Nagaland tuang hei mi kummei tuang Ruangmei lam de sw ni de twmei. Khum thau rey khu la twna, khum thau rey la twna video camera phau sw kaman tina twmei thu aniu maansei nunc nang gay de. Mei ta nam ta ra mei bam kum e, mei piri kum pat e, mei khou liak tuang kum sa pat e, kasw tuang lou e. Pubuan la lungmang tu kum pat the, kariam nang tu nam ti gui hian nai, hu sa kamei pat the, he, Rengsai pat the, Rengam pat the, ra kang puni, heikummei tuang history correction sw timei ta. Pari de, pari de, Mahatma Gandhi pualou hei pari de, thei ka the luai the. Sonia Gandhi, Indira Gandhi, thei ka the luai the, pari de, pari de, ta khat sw mak ti tu, mak ding so pari. Tu pari nai ta thu, mei pari ti example la ta, kum guang tuang ni, sai ni sw sw ba ramei kum guang di pui zak, sai ni kum guang tuang e ta, aniu ta ta kum khang ta. Mi data correction sw nai e. Mi zaeng data correction sw bam ai ni e se. Maansei member khat swna, nowmei ti Ruangmei, Kabuimei khat swna, valley base Manipur khou, kadai tu Manipur khou valley and hills khou patmei guay rui NC Hills tatmei ni de, Dimapur, Nagaland tatmei ni de, Assam, tu kha ta bammei ta ni de. Kum Manipur siang bam si, kakhun khana bam zaeng khou, mei hei Ruang tuang lam de, thau ta rey khou twmei, mei guay ta ni information sw tuang de. Kage na kakhou union nunc le concern sw dat ni, tat nimei body executive lang la twna, mei kazanc kathuan la ta mei tang sw the. History mei ta thu, kha ngai thi, chaguat kita ni thi. Seina phau pey sau thau, kai tang la di lun kai tang lana kaumei ta, rai ngam kai ra twna, kai lung lana kaumei kam phau rai ngam tu ka ni palak. Sian pat na de the Kabuimei lung bam ma, mukti kai kham the, tazei kai phun tazei phun bammei de the, luai di. Luangpi twmei ta, Kungsanbi Luangpi tw bammei, Taimei Luangpi bammei, aniu kum dam khe Luangpi, aniu pou lam the la. Heikummei tuang history tei research ri sw tuang e, mei nai, mei nai kum lung guang e. Mei kang ka kai sw tuang tuangmei, mei e, Tarang kai hiang mei e. Kulommei tei, Khangthiang kai swmei hei e. Khangsu lu sw chap hei e, mei tang Christian convert sw tu ka hei e. Mei pang lu ta rarei sw chap kamei hei e, IAS hei e, MCS hei e, doctor kummei nai the, engineer kummei nai the, scientist kummei nai the, kakamei ta special sa la ta. Still data phang lung bammei khou population nai so, data collection sw kamei le kazauna, nam nam khou taimei zanc swloumei de kan, kambi luan tei ta pui luan tei kambi luan ta rou the. Kum bam sw tu zat tuang na pou ta rui, pey kai ti lou twna, nung ka, luang ka. Kumna na, kambi luan, pui luan ta kambi luan kum swlou tu mei nai zanc kalai mak sw tu, ngammei kan tu ngam zan di zan ni aniu na kan kalai mak sw ta kan, mei tuang kambi di kan hom swlou mei guayna tan khou, twmei lai sumna salou de, asei tuang function khou ta, tina ni kahianna mei kummei na ni man de, sasuai sa ngamei nai bam ni, sara swlou bam ni, mei guayna pou pou na mei ta loumei sw de thuanc ku the. Ai na pagay bammei hei. Mei tabui zaeng rui cho twna ai rui kumna makhuk makhuk bammei kang khou ha. Kalam makhat thu nai twna khung e twna ning the. Mei lam hei tabui tuang cho tiki, anu guay hei pok thau pok siak tuang pari thay ti mak de the, twna ninglou e. Pok thau pok siak tuang pari ta thay e tw tuang nai thu, a kaganv khat ta latsi larau sa bam khang, sw sw ri sw bam khang khatni e. Kapu khatna kapui khatna, kapu ba khatna khou rui, kapui ba khatna khou rui lungc kaimei na de ni, akai chana khatna puna khatna na de ni, kai latsi larau sa nuh mak ge ni twmei tuang lungning ta ning kani sa rui thu kai, agay di bam khou di sw mak ge. Heikummei si ke ataw thu, ataw ganv tei layna, ting takmei lay rui lat sw thaymei ni mpeyna pat the. Pat timei zaeng khou rui na, kanu kanu rui na kathai kanmei tuang ningting nunc guay tei lou lana, asei thu ai rui ningmei rui na hei de, hei rui ni ai rui ningmei rui hei de twna, kamei kamei ningmei tei kamei kamei rui na kahawmei swn tei layna, kaphuam kaphuam ni kasiam tha the. Mei puam tei taw kala, i not arrears ti kamei, hei akai goodwill tuang convener rui salou kamei ta, mei tei ningtow ti mak the. Aniu nunc pupouc nunc guay pang rui na talou bammei taanv rui ta sw, si kadu khang, kasi kadu khang, bak kadu khang, sw bammei nunc za swna. Aniu nunc guay hei, Japan ta rui gang tuang ni, China ta rui gang tuang ni, America ta rui gang tuang ni, akai hei, akai khou ta rui gang tuang e samei akai pary tuang mak ke na. Aniu pary samei khou, aniu thu, Makui Lungdi khou, Mahau Tabei, Makui Lungdi Lungruang khou, Ramteng Kabi, Mahau Tabei khou tana lungc pary te, Makhiang khou rui lungc pary te, twmei ta, hei khou tei rui na akai tuang pary. Hei tei hamh makmei khou hei, akai hei, meic ram tei na guangmei tuang kumna, meic rammei tuang pary ni kathai khou, kathaina thayloumei sam tu ningting de, ningting chuloumei tuang de. Meic rammei pary ni kathai khou, aniu pary ni kathai ning twna. Aniu pary hei khat sini kathai mak khe na si. Aniu pary kathai timei khou thu, aniu thow rui thow sw, chana thow sw, kuna thow sw, azei riang thow sw, samei tei thay timei zaeng khou rui. Asei hei, akai nunc guay pang hei, pali pala pan asei khou gay bam tuang e samei thu, ai rui kum kabang di ta hei ta rui khang the twna kumna ning e, kumna akai nunc guay pang hei, Champou Tanchang rui kana salou kam di the, aniu tuang history kathaymei na nuh mak ge twmei hei a. Kabi thu, kadai thu aniu tuang pary thu nai ni na ding thena. Nai ni nai bam tuang thena. Meic rammei pary ta thu ra khang tu siu le dena, aniu pary ralou khang tu kung e na se. Aniu pary hei, ataw hei, ataw ganv khou sa khou, ataw tu church, church khou ni, tabui tabui khou ni. Meic rammei pary thu kathai e, tiki tiki, neih khatna sini aniu pary, aniu pou thau pou thiak tuang pary thu, neih khatna sini, aniu za rui kumna lungc gang tuang ding e ne, heikumna sw gang tuang ding e ne, kum taanc tu gang tuang ding e, kum rui tu gang tuang e, heikumna lungc gang tuang e twmei hei, aniu church khou ni neih khatna sini thu, church tuang leader nunc guay pang kina church khou tei ravdauhlou ti tei thu, aniu thau bammei na nunc guay puni o, aniu za rui kum tim za de na ni, kum rui thu aniu ni, heikummei pary tei thay timei ki thu, aniu nunc guay thu rui tabui thu rui gang tuang cho, tukumna lungc gang tuang cho, tukumna tak, tukumna tak tu tu gang tuang, tukumna kaisw gang tuang, tukumna lungc gang tuang, tukumna kaluat, tukumna pa gang tuang samei thaymei sa tei thu, aniu nunc guay pang kena, tabui tuang sa ni ni, za Tanchang rui sa kamna aniu kha na re twmei ta, hei tei kum gang puni the. Kummei zaeng khou rui, aniu tuang pary thay ni de, meic rammei pary ni thay khou, meic rammei pary thaymei samei ni tei chulou kum de. Aniu pary hei, thay mak na nuh mak khe twmei tuang lat bam hei, mei na salou la tei, ai tui nina kumna salou the, tuang ku the, sa gaymei nai puni, sa tuan sa rimei lai puni, meic guay na mei rui kuaklou pu twmei tuang lat bammei salou kumna, duilou kan the, tuang ku the. Mi kaguay ta tei hei, bang katinna mi nunc hei, thukmei mung swna, thau kamei kasw kadai nunc rui na, talou kamei mung e. Mi mung hei asei tuang tingmik khou hei, aniu guay chakhwang le kazauhna, thukna sei ta nimei tingmik khat the. Kalam thu, sei hei aniu guay zat, Zeliangrongmei, Puimei, kadai swna aniu kak khou hei, sei hei, reinung kasw kadai nunc rui na, aphiatlou kanmei, talou kanmei taanv tei, muhlou du the. Sei aniu speaker khat rui ni sa kan the, muhlou du lana, asei thu, kaning kakha swna, kasw kadai nunc rui talou kanmei tei muhna, sei hei Zeliangrongmei zat ta tei sw baklouna, aniu hei bak chu Ruangmei zat taw sw the. Kumna sei thu, aniu hei kaganv kakhou, kamang kumna bam khwan e. Ravlam guayna khou aniu hei, tiki sei thu, miuna tuang lulung khou kailou the. Kalam thu, kamang le miuna hei kalun tu khatneina, katuang character ni, family ni, kum chu tiki, miuna sam tu thiam si ni khou ringna khat sw the. Mi ti kumna sei, aniu zat hei, kaganv kakhou, kasw kadai nunc rui ningloumei tuang, kahawmei tuang taanv tei taanna ganv sa aniu lungc guang e tiki, taw hei, mi tuang context khou sei sei tuang, lulung khou swna thu aniu hei, thiam simei minority, zat bang se zat lau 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 na kha aniu kailou the. Kummei chu tiki mi tei realization sw makmei, maansei gayna aniu khou nai di hei. Ai di hei. Kau liangna ai di the twmei tuang latkaeng rui chang hu lana ta bammei leaders nunc azuh nai hei na taw hei aniu hei. Makai ramei zauc gangmei khang thu aniu tei hei, how ho howmei tuang lulung zauclou bam tuang tiki. Arana thu kau hakmei tuang lulung lungclouna, ningna ta bammei leaders nunc, kaniw rana, kazat ta zianhian kumna, aniu baihmei nunc zianhian mak kumna tat bammei leaders nunc azuh naina taw. Mi zaeng khou rui sei aniu zat hei, sei hei suanmei zat swn sei khe. Mi lung, suanmei tuang lulung khou aniu lungc bam dat thena taw. Hei the. Heikumna asei bung hei kadai swna leader nunc ni the tiki, youth nunc, dynamic swmei nunc, taanv ngammei nunc, rui ngammei nunc sei guang padiklou the gay nunc ki, kaniw khang tu kazauh mak kum the hei sei hei. Sei kan sw kan kai rana guangna bam the. Tiki, youth nunc, aniu rui kahaw e. Taanv ngam nimei nunc, sa ngam nimei nunc, arhou twna ta ngam nimei nunc ta kahaw chu ki, kaniw guang mak khe. Sei, kamung hei thu kaniw khang taanv pat tuang. Kaniw khang taanv pat tuang tiki, ganv kinglou mak tuang, kazauhlou mak tuang, tiki sei. Sw kan kai rana guang na tuang, heikumna aniu kadatmei tuang lulung kataw nai bam the. Hei hei, aniu thukna sei tuang mung tuang lam khou tina salou nimei the. Mi ganv khou tei, aniu tuang gandai nunc ruina talou kanmei ganv khou tei, guang, Maharaj Churachand ruina guang tuna bammei ganv khou re. Mi ganv khou tei, 1934 ganv khou tei, Maharaj, Manipur tuang guang, Maharaj Churachand ruina guang tuna bam ganv the. 1941 phou mei guang tu e, mi tang khou tei Buddha Center guang datmei tuang e. 1925, January 25 khou, 15 January 1925 khou tei, aniu Agangmei lingthaulou the. Aniu khou sw kanei nunc ruina Agangmei lingthaulou kanmei tuang tingkum phay khat takmei asei kum February bu tarik 28 khou tei, Zeliangrong Union ruina chamrana tingkum phay khat tuang aniu ngai kan the. Mi tuang kamung ngai kanmei tuang kamung tei aniu kei 1925, 15 January tei lamei tuang the. 1925 February khou ruina 1st April 1934 phou e ti thu, tingkum 17. Tingkum 17 tang khou ruina mi tuang sei chuksu garoumei tuang mung hei taanv bammei tuang e na. Mi ganv khou tei ganv sw kandai nunc ruina aniu chwn cham mak mak ge twmei hei 1925 khou siaklou rey the na. Tiki aniu kakhou tei ganv tam makmei achu nai bi za re twna ning e atuang lungning khou. 17 years. Tingkum 17 hei aniu kaguay swlou sw tiatmei tuang, kummei tuang mpeyna aniu khou nai ti bi zaeng khou ruina, mi mung hei nina taanv pat mak mak ge twmei zaeng khou ruina, asei 1st April khou hei, sei Tamenglong khou class sa kummei pari tei, meic guayna chwn khatna sw lana asei khou rui kum dat nuh mak ge twna nimlou kummei tingmik asei kha ki sa. Kumna mi tuang tingmik hei aniu tuang Zeliangrongmei zanc khang history khou nai bam kanimei tuang tingmik khat the. Kalam thu, jati baihmei, asei Manipur khou aniu tribalmei, Nagamei, ramhmei thei Kukimei tuang community khou puni achuk naina thu lungc guang e, kummei chu tiki, asei tingmik kumna community level khou Zeliangrongmei tuang tingmik taanv pat kum thu taanv pat kummei ge na khatna sina. Kumna aniu hei satgaymei za de kana sa tha. Mi tuang tingmik hei, heikummei tingmik aniu guay sw nu khou ni twna taanclou kummei hei, jati khatna khou sina declaration mak ge na. Mi one of the declaration nina aniu tuang history khou. Kummei chu tiki aniu zanc khou taanclou kummei kumna akhat si taanv mak ge, aniu khou taanclou chu tiki aniu ruina latpiu mak chui tuang. Latpiu makmei zanc, lungchap makmei zanc sw timei zanc khou mi taanv pat tuang e na aniu khou. Heikumna asei hei aniu ningtow kaluai dana, asei tuang mung hei thukna laalouna, aniu gayranmei khou gut ta khang, sei hei aniu karam di khou twmei hei, heikumna meic guayna bam khou, puiruhmei bam khou zaenghuaymei tuang the. Meic rammei khou suang lungc ku ku khang, meic rammei khou suang lungc tan khang, aniu zanc khatni Ravguangc suaihiamlou de. Mi tuang suaihiam tei aniu laatow chakmei nunc swna aniu lungc di khou twmei hei kumna salou ni the. Thuanc ku the, kumna taw hei katang datmei khou aniu tuang program katang takei datmei swna Guest of Honour speech, Guest of Honour tuang latsa aniu kingchap ta di khou, aniu Guest of Honour, chakhwang swmei, Pou Guilung Gangmei, zat akum patna President, Zeliangrong Football Association akhou rui kaganv tei kingtow, king laatow kamei sw khou kaganv tiilou the. Tamzay lammei tuang ta. Kanei swmei khou, akai zam, asei zam, thuk tabei kamung khou bampi laa rou bammei, kazanc sa kummei sa khou kapou di, Chief Justice Union pei tuang kummei zam kamung khou bampi laa rou bammei tei daina thuanc ku e. Akhatni Guest of Honour khou bam bammei Lu Tuanpi Kammeipui, President Kabui Mother Association. Kamei kai tuang hei kummei thuk kamei leadership paan nunc lena gang lena asei zam kum kamung khou bampi laa rou bammei khou ta thuanc kumei tawmei re. Gayna chakhwang sw e. Akhatni asei zam kamung khou President bam laa rou bammei Pou Athai Kamei, Acting President, Zeliangrong Union, Assam, Manipur, Nagaland. Si asei kummei akai zam thuk kamei Solidarity Days chuksu karoumei zam bam khou kummei kamdam nungmei sana present sw rou bammei, ganvsw gandai sw bammei, nam nam khou gang bammei, apu apou asei sw bammei, akhatni apui asei nunc nam nam khou asei zam mei zam meeting bam khou kazauh nungmei thukmei kamungmei samei gang tamlou tei dai thuanc ku e. Akhatni akai Zeliangrong zam zone zone khou bam bammei secretaries, kanu buang president, kanu rui asei zam mei kamung khou tang thui khou bam kani daina thuanc kumei daw tuang the. Khatni chakhwang sw e. Khou rui na asei zam Lekskut Khabut tangmei tuang Zeliangrong Solidarity Days zam khou gayna responsible lana asei zam organize sw bammei Zeliangrong Union hei guay tini daina thuanc kumei rui kazam chakhwang sw e. Asei zam nang kara akai salou tang ngam tei sa tuai ding ni mak khe. Akumna nang akai hei mei hei sw garou tuang cho sa bammei pat tei kara keynote address sa rou the, sa kai dang ni mak khe. Tukum bang kabang bi pri thau tuang Maharaj pri na dang kamei pari ni gay gaymei pari mei peyna la tuang ngam the, thay ngam tuang the. Kummei ki thu asei zam function khou akai zam important point khat khou kabang bi swna sa rou student nai so kara akai secretary di sa kamei thu dang thui makmei khat. Asei main oina akai khou sw bammei Chuk Thuibi, Chuk Thuibu, Chuk Swmei sa bammei akai Liangmei, Zemei, Rongmei, Puimei sa bammei nunc thui ni gang tei, gang thui sai tu asei zam kamung important oimei kadam la tow pung e sa tei ninglou pung e. Kum ki thu zauc bam gang thu taw sa bammei tre sa sai tu akai hei tina gang tam mak kum taw kara sa kumna asei zam chumna ni ningtow roumei zam, chuksu garoumei zam, mei zam kamung tana ningtowna tat bam kum chu kumna important tiam cho samei tu la tow mak kum thena. Asei hei chuksu garoumei samei pat de tiam cho samei zam khou gayna thuk kamei kamung nang akai khou tiam sa pu tow, poutow pungma khou nammei tu, chana puna khou nammei tu akhat khat khou ginki phay man tan nuh makmei ganv khou chakhwang swmei, pou guay nunc tei lam thay roumei khou rui na, namzaeng khou rui na, duizaeng khou rui na agay api mana mei timei gang lana na sangna ri pat bammei azu si e. Mei tei kuak khang kummei tiam sa pu tei papi nunc khang ta asei kuak khang sin khang tei asei rui mei hei akhatna ti the. Chana puna agay di da nuh khe, nang akai khatnamei tanna tuang the samei pat tei kara sa kamei tei important oimei thuk tamei kakhan tei rou se tu meic rung ningtingmei khat kazauhmei khat khou miangna akhat bai rui na kagang lungc ra kamei tei mei tei tei akai ningtow rui na asei hei Zeliangrong Union na asei tanna kareina sw bammei pat khou tei thowkumhmei tibak khang sw bammei nunc ta ningtow rou nunc twna azam lungning khou ai tu lay ni e. Karam thu asei hei ningting the, tak the na asei hei nai bammei pat khou kazam sangsan sangsan kadau kadau pak pat bam e, mei pak pat bammei bam khou hei lungning khou nungai bammei akhat pukmei khat na union akhat daina khat bam la tina kanu kaning kaning swna lairik tu sw thay the, ai leader khat the, nai bammei Zeliangrong Union hei lam thayna how mak kumna WhatsApp group khou thow rom kang tho gayna marungning khou akai Zeliangrong hei unity oi puni bo, bak puni samei meic lungning khou pingna kazauh na asei hei taw nai bammei pat hei Zeliangrong Union akhat lena daina asei function sw bammei pat ti hei lam thay rou kum how rou kum mei pat ti thu taw kara sa kaku sa bammei speaker sa mei pat ti thu nunc ti thu khou kai rou dat puni bo. Taanc kabammei pu, dabak bammei pu bo, heikummei nunc khou tei suaimei nunc kai pu san ta ai tu kum lwmlou e. Kumna akai ping thai kage nai, sa rou bammei pat hei chu sw garoumei chang ni, laa rana nu tuang hamh mak ge. Kummei zaeng khou ruina nang akai bam bammei lungling khou, lungling akai Zeliangrong pa khou, puimei, zemei, lingmei, ruangmei nai bammei pang khou, nang akai zianna thayna bammei sa tu. Neih khat neih kakham mak kha ri, dominate sw tana, nang akai bak khou chot chotmei pi bammei ta. Zianna thaymei ta, unity gang bammei ta. Heikummei zaeng ruina, meic lungning khou kakhat lam khou, pingmei akhat pat tu, lungcham makmei akhat pat tu. Asei rui nei ningtingmei nai the, lam dui zaeng ruina, lam zaeng rui, dui zaeng ruina, hamhmei tei, tim sa khou ta. Boundary zaeng ruina, asei sang na di pa bam tei, mei tei sw da nuh the twna asei. Sw sw ga rou pa khou tuang the na. Asei rui i nung nung na tha khou ningting naimei nunc le pat dam kazam sam sa nunc ta group group pat la kina Zeliangrong Union thai kamei body tei thai rou mun mu rui kina ai leader ka tina pat bammei nunc tu kakhan tei rou meic lungning, tim sa khou ta pingmei khat, tim pat ni namei khang tim sw khou ta tim sw khang ni khou ta. Asei rui nei zauc khou nang akai hei ningtingmei azu si nai bam the. Asei rui nei ningtingmei pat bammei ruina tim khou pat bo leader pat lanimei pat nunc ruina ai leader tei tei aning atha sw kan the, syan dui ram khou. Main way na akai bak pat namei syan dui ram khou pat kani leader pat ka sw bammei nunc ruina hei roumei kage nai e. Asei ai leader khat sw e tu tim nai tu syan dui khou chuang nung mak ge samei. Common way na akai Zeliangrong khang taanvmei sa sacrifice swna pat bammei nunc khang e. Taanv thuina taanv khou samei ni na ai kum sa rou ni kum the. Asei khou kumna akai Zeliangrong Union tei baibak khang separate swna pat khang ningting nai the pat lana syan kanmei tat bammei azu si WhatsApp khou how the. How rou mak khang kummei tari zauc rou mak khang khou nang akai Zeliangrong za de lungcham bam dai samei arung ni khou pa lungcham bam kummei zaeng ruina taw kungmei Zeliangrong Union nunc tei gayna support akai ni ti kage nai e. Kumna lungchammei samei kage nai e. Taancham khang samei kage nai e. Youth nunc tei akai ruina support sw khang nai e. Bam bammei kairong kairong khou nai bammei leaders nunc guay gang la gang la kina participate sw rui kina kanu tei encouragement sw rou khang, support sw rou khang, tidai ta khang, lung akan sw na tichak rou khang, mei kummei tu tem nai sw nang akai Zeliangrong nai lungcham kani. Meic ganv khat na rui sini akai kaniw bam ngam khwan e samei nung ni nai. Mei tei nam mak nai taw taw akhang de, akhang na taw na tana na sw bammei tu tem nai ta. Atau nung sin nang akai Zeliangrong sa ni. Meic ganv khat na sini si lam khwan na. Taw kaganv le thau bam nung the. Crisis Manipur khou pat bammei puat hei. Akum bo, Manipur khou pat bammei puat. Lam dui zaeng rui nam khou taw separate administration sw bammei. Heikummei kanu taanv bammei rui khou nang akai de akhang akhang sw bam se tu. Makai de athuan dau. WhatsApp khou pa rou mak khang khou. Meic lungning tiam sa ta sa zan thay mak khe na. Pingmei khat, lungchammei khat, makai rui na akai ram ti hei lagut ni khou. Lagut tu nang bam tha, nang akai khou lungcham, lak sw ngam bam tha, samei puat kakhat lou mak khang khou. Hei nu lungning khou hei tiam sa mak, hei nu lam tha, hei nu sam tha the, anu lam khou leader pass la bammei nunc thu, hei nu encourage rou ni e, lungchammei ti sw rou, thau khou rui na asei zam program khou nai bammei hei, puimei, liangmei, zemei, thau khou rui na mei nunc nei kan thui lou se thu nang akai hei katangmei tiam cho, lung akhat, akhat na swna, akai hei asei kam khou rui na, sangna ni pat da nung khe zianna thay nung na akai khat ni tei samei puat tei thay cham khou kage nai. Kummei zaeng khou rui kumna sa kamei tei speaker khou rui sa nung. Nang akai rui khou gangmei kina chumna memory kina asei hei, lexical khat tangmei zam. Kummei khou rui tei, Zeliangrong Solidarity sana. Mei ta ni ningtowna bam se kakai kakai bammei tu tem nai tu. Mei ka puat tei talam ni sa tu, nang akai ataw ni sw tu do, dang tang rui na. Sangna ni pat da ni muay nai tu mei tu. Akhang, akhang, akhang sw bammei taw, mei peyna how bammei puat tei the, thay bammei puat tei the, asei rui leader pat la bammei nunc kanmei, kakhang, kakhang, kakhang sw bammei puat khou rui na, nang akai, zat khang tei kakhan lou mak khe na, kaning, kaning sw bammei na. Chi kummei tu tem nai sw tu nang akai phung bammei, Zeliangrong twna asei Solidarity Days khou bam khou bammei sw sw garamei sa na, Zeliangrong Union khou rui na, nang akai khat ni de, mei sw ta nung de sa bammei puat, dai kamei sansthan akai tei kalou dungna ta ngam de. Mei tei sw rou reu san ta ai, baihmei sansthan nunc khou ni sa ni pu de, CSO nunc leader pass nunc guay ni sa rou ni e, kum nung khang thu gang bammei guay, chakhwang swmei, nanai, pu akhou sw bammei, pui swmei nunc kanei na, akai rui na, daina cooperative sw ni, Zeliangrong Union ti, tidai thau, karuan thau kage nai tei samei ta, daw rou ni pu de, na sei zam, function khou e, lat akai ai rui sa thui, sa thai, sa thai cham, sa thai cham de. Karam ta, azam lungning khou nai bammei puat, talou nimei puat, namhmei tu, akai kairuang khou, akai Zeliangrong zat khou tiibak panimei puat khou, mei puat tei, latriammei zaeng alungning khou nai bammei puat tei na ai daw khou tei. Asei nang akai tiam rui sw sw garoumei tiam puat cho sam, kakhan kai rou tu tiam nai khou, gayna pingmei kha. Taanc ta bammei nunc le na asei akai Zeliangrong tei, tiibak khang sw ta bammei nunc ningtow ram nunc sa khou tei. Asei miuna khat bai guay ni, kagang zat pat rui kina, mei kummei taanc ta nuh mei sw bam, sw bammei khou, mei tu kum sw tu ni sa bammei puat tei, nang akai kakhanloumei, custom tat bammei, nangmei tu akai zat tat bammei, ning kei rou tu tiam nai tu, gayna ping khang, thuk khang nai na. Asei kanu reader pa sw bammei nunc ta azam lungning khou thu, mei nunc ni suai tiki sa na lungning khou thu mei. Tiki kanu, kanu zam lungning khou thu thay mak the. Ai reader khat sw kani zai thu atuang di the. Taw nai bammei president ta how tu a khang kana ai president sammei puat tu tan di zai thu. Nang akai Zeliangrong Union zai thu. Atau nung si unity tu ngam pre sammei ta thu. Mei lungning khou, pingmei zaeng tu daw tu tuang e. Kumna asei zam, function khou hei, gayna important oi e, karam tu tiam zau asei hei, textbook khaku tammei tuang the, akai Zeliangrong Union le na, thuak kamei sw sw ga ra kamei hei, mei kadam ta, mei hei remind tisw tisw da rui kina na, akai lungcham hei, taanc da nuh the samei puat tei na. Kummei zaeng rui na, nang akai hei, union nunc ni na, asei organize sw da rui kina, sw bammei khang thuy kummei nunc ta, han dana daina thu kummei ta, dai lat ni gayna sa thuy, sa thaymei, nang akai, zaeng khou bammei thaymei, ching khou zaeng bammei thaymei, group group nai bammei sansthan nunc bammei, gayna cooperation ti nai, lungcham khou, lungchammei tu tiam nai tu bak tei samei khou, ai mei khat ni sa ni tuang the, kumna ai lat gaymei ki sa thay, sa thaymei le, kumna ning bammei puat tei na sa kum pari de, kumna nai bammei puat hei, nang akai hei, Zeliangrong ni tidai khou samei puat ta, kumna sa ni tuang the, suk sw ga raumei samei puat thu kumna, headline sa ram de keynote address khou mei peyna thay tu tuang the, karam de tiam khou samei puat ta thay ni tuang the. Kumna ai ni nangmei sa bammei puat hei, akai Zeliangrong hei gayna weak point swna how e, meic gu kalina sa bammei ta kanu tei criticize swmei, akat e hunloumei, kanu rui kum sw bam tuang de, ei kummei puat na, banana pi rou ta, kumna taw phung bammei readers guay tei ni ai, kumna khatna request rou ni, taanv ni tu tiam nai se tu reader kasw se tu sincerity, sincerity mei tu tiam nai kumna akai aram ni swna, unite sw ngam pana ni. Reader path nai bammei guay rui sincerity sw de, sacrifice kazauh sw bammei de. Kummei zaeng kum sw tu tiam nai sw nang akai Zeliangrong ai, nai khatna tu nai tu dai tuang de, nai samei puat ta tu sa ni tuang de. Na sei zam mung khou hei, ai thu, asei rui lengmei tei meeting khou bam, asei, chief guest of honour la bam kena asei kummei kamung khou bam bam asei rui lengmei tei. Na important ai gayna lai, karam tu asei mei puat hei, nang akai khou, pingmei, loumei, swrangnamei puat khou, asei khou kadam nai ngammei na. Kummei zaeng rui gam bammei guay tei hei, advice thu nam mak khe, ai dut dut bam tuang the, pingna tat ni tu tiam nai sw khou, nang nei khat na swna nang akai lungcham tuang e samei puat tei, nai tuang e samei na khan tuang e sa ni tuang the. Mei khou ta ai sa rou bammei puat hei, sa suaimei azu ni nai bam tuang e, sa ganmei ke azu si nai bam tuang e, mei khang tei sa thay ta nung the samei tei, ning nang na kuak lou pu samei na khan tuang e sa na khan tuang e. Thuanc ku tei bam bammei guay ta. Thuanc ku the, chakhwang swmei sei, aniu tuang kamung tuang guest of honour swna bammei, aniu ZFA tuang president, mei rui sei kage naimei, taanc key nimei luan, taw nai bammei tuang lam, khatni guang danmei khou tita ni bammei tuang lam bam, kapumna, sa dauh ka the, kumna meic guayna, khang ganv sw the twna ni lung gay the, kumna taw katang khou, aniu tuang chakhwang swmei guest of honour, KAMA tuang president, kakhang kaganv tei tiilou ta the. Tingmik, suk ga roumei, di school na khat tangpui tingmik khou, kaganv ganvmei tingmik khou, sei, bambi laalou bammei kazanc khatna sana sw tho, kaguayna khou chakhwang sw e. Kaneimei khou hu khou gang bammei, akai za khang sai tu, amu phuam samei, dai tat tatmei the, hu phuam ta chakhwang sw e, kum ki, nam nam khou gang bammei, hu pau lung guay, mi ta lung guay ni, chakhwang sw guay ne. Kum ki sei, kabui phuam khou gang bammei, member lung guay, kaina lung guay asei, lung guay tini chakhwang sw e, sei, akai chuk sw garaumei khou, telecast swna sw bammei media nunc guay ni chakhwang sw e. Akumhmei mung khou aniu Rangkhas Thaymei Ntumei Phuam, kama ta sa thau bammei hei Zeliangrong Suksu Baroumei Phuam tei daina thungc ku e, rey khou thu Suksu Baroumei lat samei aniu pupouc nunc guay rui sa thau khou, mei hu si kasu bung bung na Suksu Baroumei sa pingmei, peyna, mei sa ni nai, maru eimei, Suksu Baroumei e. Rey nungc thau khang khou Tamenglong ka sw ta bammei pari sw rou khou, aniu pu nunc guay rui na, apou nunc guay rui, sw tan pari sa rou kang khou aniu hei, peyna pingna, sw bammei Suksu Baroumei samei, tingmik e kumna aniu bam hak sina sei thu, tumei gay nina, tingmik sa ni, karialouna sw bammei, mei hei, peyna gaymei, kaganv kaganv zam phung gang ti khwang e sa ni ning e. Theidungna sarou thuai kum thu ma e, kum ki Suksu Baroumei samei pun hei, taw taw abu nina resource nunc guay ni sa ka the, tak tingmei ni kum ni sa ka the, kum ki, heikummei Suksu Baroumei hei, ahu khou sa kan guay samei ta Suksu Baroumei miauna, kaganv tan takmei samei hei, kanu hei, twmei sa ni nai, taimei ram sa ta phagi kum, ram kasam kum sw bammei phuam. Swmei taw hei. Akai Zeliangrongmei zanc hei, peyna kangam naina Assam, Manipur, Nagaland, sana kahym naimei Zeliangrong e. Kum ki taw, kahu khou sa kamei nunc guay taw hei kaganv reyna phuam hei, chakhwang makna, kabui kabu karun thay makna, phuam hei pani panimei, kaning kaning swna, samei phuam khou, mei pa ta ai kin ta kai rou ni e. Akai zati hei asei, takum bo sa kang khou, akai za le peyna, dai thaumei, pari khou kum karak khou sw ku tho, tabui sa ni nai tak tingmei, engineer azu, ukil azu, doctor azu sa patna, heimei peyna nai the. Kummei kak khou tei taw asei e, swmei pol hei, kabui kabu karun thay makmei, kaikhunc khou kabui kabu ta chakhwang swna, tan tan makmei nunc guay gay bak khou tei samei ai program swna sa ni e. Kum thu asei kai takum sw khang. Zeliangrong samei khou hei kaguay na the. Akai, apum tu khatna the kazanc gay na. Rey tap ta khou akai kabuimei swzina, akai hei. Meic zat baihmei rui peyna thana sw kanmei ganv khou akai kabuimei hei. Peyna, how tuanmei, apum apum khak sina ai kabui swzi samei pun, sw kanmei kabu kuni, gandai guay pari ni anu ni kum, swna gang tan the, asei zauc the, tabui khang ping ni cho. Asei rey khou akai nunc guay, kabuimei sa tei, meic zat bammei pheyban thau cho. Asei ai rui panu bammei pheyban hei. Marei pan phey ni. Meic ganv khou ta kai hei, gang kau thau nuh na peyna han thana karutna anu hei. Bam khwan e. Tau tabui sw tha. Akai phey rui na suang phey swna kai hei, Zeliangrong za suang phey swna tau. Saman tan the, nunc guay nang e sam sa ni e. Tau hei, akhat ta khat ta chakhwang swna makna, ai the samei pari khou tei tau. Tabui sa ni nai. Kabui kabu ta kapuang thau khang ni makna, zay kai khang tau phey sui khang samei a. Tumei phuam ni pat the, ganvmei phuam ni peyna pat the. Heikummei zarou kang khou mei chwn si na. Akai thu, akai rat atan sina, taluai ngam makna, gaymei tan si tan ngam makna bammei, akai Zeliangrongmei za di tha. Kum ki marak khou, simei khang takmei, ai thu kaganv ting ku sa the. Akai zat hei takmei za bammei a san simei e. Simei khang takmei rana, gaymei khang takmei thu rau tia. Kum pi zaeng khou rui sei Zeliangrong hei, tina marai sei tha bammei, sei tha mak ge, akai ping bam tha mak ge. Sei kang bammei hei, anu rui ding bammei, mei kai phun, tau kahak ai ding bam bammei, theidau, rabai kamei, pupou nunc guay tang, kangam ta ruina, asei pha anu hei dungcna, Zeliangrong samei ding bammei, samei, sum phey swna anu e, hei, Zeliangrong office nai kan tian ni, lungning han ni khou, akai na tan kai nimei, tau kai Zeliangrong ni kabui kapu the. Tau swmei, Ai the twna tak bammei nunc guay tei ha, thiam guayna, akai akhat sw khang samei lungning hei, Zeliangrong pak rui na, tanna suai tu thu, akai nunc khou ganv gut sin thu mei hei, akai bam guay kachamna, tan ngang khang, ra ni ra guay khou. Nu tei taw, abammei nunc guay hei, kapui kapu bangc kha khou, taanc pat khou na, asei hei, kai kha sw thau tu thu, pari khou, kaikhun thuan thaymei nai puni, kaitiang ning thaymei nai puni, kaikhut thaymei nai puni. Heikummei kadam kadam ta laa chammei kina, taanc chammei ta ram kha sa mak e. Asei ma bammei rui na, Zeliangrong khou taanc ki, nang rui na, kandih isu khou, kummei ta nang rui, latlu khou, kummei ta kan, tu sa na nang nang khou samei zan ta, dai ta ta silouna taanc ta thu, adi gay puni bo. Heikumna taw khou bammei nunc guay, ai di bammei ai kama tini na taw party kha kazan sa ke. Asei kui Women Association kama samei e. 2004 khou na anu dingthau kan dam the. Kum ki, asei pha anu kum taanc bam de. Asei mei ai la samei hei, pupouc nunc guay, maru guaymei gang khou na ai, kaganv lana, kum khou rui guay sw e. Asei ngana taanc na guaymei, taanc na si bam de taw hei, taw ni kum taanc bam de. Kum ki taanc bammei mei ta khou, di phang sw de, koi madam mo the sa zin sa de. Mei hei sansimei e. Hei ta kumna Zeliangrong tini sa bam dan the. Apui apu ta khou thaumei tu, thau rui pinglou chu, nang kaigey bam chammei, kaigey bam ping puni chu, kaikhun khou ta kapui kapu ta, chakhwang swna, kapui kapu bangc khou taanc ngangmei, mi tho. Kazauh ni bau puni, dai ni dai thau puni. Kapui kapu ta rau rauna zai kei zai kei na za, akai Zeliangrongmei za ni. Mei ta thu, lamang khou rui asei hei, dungc kuru bammei a, ganai nunc guay khang hamh nina. Theina huna thau bammei nunc guay ta tithay nimei, karam ni, kana resource guay ni peyna sa the, kapui kaswna sa nimei thu, asei hei kai nunc guay Zeliangrongmei dai thau khou sa e tu, asei na san, na san na rau, taw tu ni tak nai the, anu pam khou thu, gamei ni gan nai the. Akumna tithay pari rui ni history khou twna, dungc thau ta khang, pari ra thau ta khang, taw nganv nunc guay thu ra first thay tan ni, taw class 10 tam chabam nunc guay ha, suk suk ga raumei samei, thay khou rui ni gay khou, thay khou khat kanei khou mei thaymei. Kumna mei nunc tw nina kai nunc guay tithay pari rui na rui na sin thu, akai nunc guay pari ra khe ra khe na, akai za ta, khatna, Zeliangrong bangc khou kaduaina, basin khatna, pheykam khatna, karu khatna swan cham, huay khatna kau chamna lungmei, Zeliangrong tiswmei ta, ngui e kumna. Taw sau sa ta ai taw khwang gang khou ningtowmei kha nai e. Kaganv thei khwang gang na tei sarkar hei, kaphi kaganv mak khe na, lam makhang kani, Manipur sarkar hei. Hei tu kumna kai Zeliangrong ni mak bammei a, mei chun si e. Akai zauc khou kha si mak khin cho. Hei ti daihmei pupouc rui na, anu ta changdinlouna, anu khang kabam tiilouna, asei pou taanc si taanc lutna bam, srou bam khou tu, asei kapi kaga marak khou kumna, daba sau kummei, sana taanc bammei hei, peyna, mei chun si e, lu tei ta sei gang khou guay na kaganv khou, Zeliangrong kabam kan tan thau bam. Akai bammei hei, kaikhun kaikhun la bam ganv lat kina, Zeliangrong la kapun ta bam san, akai how makamei a, mei zauc pau puni. Zeliangrong ta ning kai e thu, akai za na makmei khatna kum the samei ni, sarou ni e. Heikumna sei, suksu garoumei samei, theikum di ni sana e, anu samei, suksu garoumei samei khou function tina daihmei na, twmei sa ni nai, khouringh khou mei, baira ri dau kai kina mei guayna khou, pari ra chana, swmei sa tu mei suksu garoumei kum tan, tan ni kum how e. Lu tu ta Zeliangrong pak rui na, suksu garoumei hei, hei ti timei ni samei hei, khouringh khou na, sigap bai kai kina, daina sw gualou ni thu, akaina sei tu khwan sina. Kai how thu, sa khou sai tu thu, zan tu khou tana sei gei ki tuang e. Function khou, nap sw ti sai tana sei gei ki tuang e, nap swmei tei gang mak ki tuang e. Kumna taw taw khung gang khou hei, akai Zeliangrongmei hei, taanv taanc khou khum ri. Tu khou ngang thau rui samei zat kumna sw bam tan the. Kumna mei hei takum sw ni ta dai thau puni bo, takum sw ta gay puni bo samei hei. Asei ganv kiu sa, ai meeting mu cham tina ni, kai ganv ni ganv khou lei rui ta the. Ai ni ku, mei ni ku, mei ni ku. Kum nu bi bam tu kai khou Zeliangrong hei. Na nunc ma sw lei rui cham bam hei. Kabang bi tu kum sw. History thay tu kanu katuang khou nu tianmei na. Tau lei rui sw cham mei ni gu hei kai history hei thei sing ti ta hei kian nai. Mei zat bai mak gay khou ta kang khou tabui, tabui rui kanu khou lai sw khang twna. Kumna kai ni kadam nai ke. Sani mei ta peyna nai tiki asei Zeliangrong hei. Akai bam bam nunc guay rui na, akai zat izumei, tau sa kanmei, zat ti nunc guay bam tang mak ge. Ai ni puimei ru e. Ai puimei ru e. Kum sin thu, heikumna ta khaksi khou lam sa mak khang. Numei kang, ravkhu ravzam ra ki kan kaduaina. Kanu pa kasin thu, puipu rui samei latdam nang mei ta taanv de, nang ta kamei ta kakhang kataanv kataanv silou ngamna, Zeliangrong bangc khou, bangc pipna, ti taanna, taanv ngammei zam, taanv ta karam khou samei ni ai karialou ni e. Kumna sei, Zeliangrong panty lungsingna, mei zat bailung hu khou, zaupauna, chungphey zatna, kataanv taanv ngammei Zeliangrong, swna sw bam kadu, samei lou, khou ngam. Suan kei tuang e. Aniu meic gayna nai e, Ravguangc rui suaihiamloumei za re, aniu hei, meic rammei za khang sa aniu bu de. Aniu Imphal lungc khou, aniu nam azuh nai bo, aniu Manipur district azuh lungc bo, aniu Assam khou azuh lungc bam bo, aniu Nagaland khou azuh lungc bam bo, aniu zauc khou bo, aniu hei Ravguangc rui suaihiamloumei za the, aniu hei. Tiki aniu kak khou, pin kei kari aniu khou khat ta, nzianmei Ravguangc rui, aniu hei, keimei za kumna aniu hei, lungc taro ro puipu makmei kumna aniu hei, lungc keina lungc bammei tuang e. Mi kiu thu, aniu chwnchapmei mak twna the, kum zaeng rui na, chwnchapmei hei nai khang, asei hei, aniu karam di kho twmei hei, kumna, sa khou lei ta nimei tuang the, kumna guang datmei ganv khou, aniu, Ravgaymei rui kaganv tiilou khwan ni the, kamung hei, daina sw pat ngam khang ni, aniu, karam khang aniu kaphian puni, kumna mpeyna tuang, changkuamloumei, meic mpeyna tuang cooperation tiiloumei tini, aniu, nangniw phangna bam puni the. Kalam thu taw sa kumna, aniu zat hei, kamung kaluang pat pui ganv khou, latgay puni, lugay puni, rap khat lui kei khou twmei ganv khou hei, khouringh sw ti mak ge di thu, lat tei sam plate le khwan tuang ni. Rav chui hak bam sini, halwa le, samosa na luai nuh mara rav tuang kan nunc na, kum tina e, hei hei, zei rui naimei puan ni tina the. Kumna mi tei sw khang aniu sw ni the, tiki, meic guayna rui na, baanv ting paloumei ta aniu ni kahawmei tuang the. Kumna, kaganv, guangmei ganv khou aniu, kaimun, kaimun tei guang dingmei ganv ni nai tuang e, mi ganv khou tei aniu ram thaylou khang ni thay tuang the. Gay the, nunc ku the, kumna taw hei, aniu tuang sei hei, ginpi swna bammei, aniu chakhwang swmei, adi riammei, aniu union tuang pei tuang Chief Justice the, kumna sei pou hei, Zeliangrong Union tu the, kum ti tei tu the, nap tu suakna sini, lang tamei pu the, nap tumei ta kham ta tu ni the, tang problem nai bam ni ta tareymei pu the kamei ha, kumna Zeliangrong Union khang tu tu tu, ei, tarkhou twna swmei kummei tuang kalungning khou, bam kei thui mak tuang aniu zay khang the twna the, hei kummei maansei the, kummei zaeng rui sei nganvna, aniu Zeliangrong Union khang tu the, kamei kalung swna sei hei. Aram Sangai Thian rui kakhang thau hak ni tii bam mak ge tiki, thau kei kei thau gang gangna kumna, taw khou aniu ta tei hei. Aniu tuang union tuang, aniu executive nunc tuang builuang sw bam tuang the, kamei rui changzaylouna kumna sei hei kamei, mi tuang mung khou nina, kamei cha rap ni ginpi sw puni the twna kata kawlou tuang the, kumna kaganv tei aniu tuang sei tuang function khou hei, kata kawlou twna ganv chana ni guanglou ding the, kumna kaganv tei laalou ding kaganv tiilou the. Kakum rui phungc guangmei lungc khou rey liangmei tingmei aniu ta tiiloumei khang ta damloumei Ravguangc rui daihna thuanc khou e. Kaneimei swna aniu tuang colleague nunc, khatni guang bam gaymei, aniu tuang gin sa pi ta the, na sw gay guay, guang guay, kariu bam gaymei tei, daihna thuanc khou e. Sei aniu kariu bammei tuang kalam hei kala, kahow thau kai thau ruina, sa nganloumei khou tei sa kakoulou bam kan the. hei biak thangc thu ai kakau ni ram mak khe. Kummei ki, kansw gandai guay rui lungswloumei ta thu aniu mung nuh mak ge twmei hei salou ni e. Kumna salou nimei thukmei, asei aniu Zeliangrong twna kaw bammei pu, tukumhna tat kei, tukumhna tat thau, tukumhna bak kei ta bam cho twmei hei kasa thu kumna kakoulou ni the. Ai thay mak sini, Christian pangu charuk ta thu ai duang guang the, Union khou. Hei kanmei thei kan, ravbai kanmei bai kan the, ring bammei taw kanei kathumh ni nai di e. Kummei pang khou kumna kansw gandai guay tei lei, kaluaina ni tei guang pui tuang the. Kumna ai sei thau rey liangmei khou, aniu tabui khou rui lungc thau cho twmei, aniu guay taw zu khou lungc bammei, ai khou rui thau lena, ana khou rui thau lena, acham pan arup riang guay thau lena, ai tabui khou rui lungc thau ni cho twmei thu mak lungc bam tuang the aniu taw e. Kamei kamei dingloumei twn hei di the twna kahai lungc bam tuang the. Aniu poupey tuang pari thei layna, aniu kasaloumei thu, aniu zat guay hei, thau rey khou, zemei, liangmei, puimei, marammei, rammei tei, thangganmei, rammei tei, puimei, twmei tuang mak e. Aniu lungc pat reymei tabui kandih khou lungc pat cho twna, aniu poupey guay tuang pari kumna suina gandai guay rui ra bammei tei kingloumei kan khou, aniu hei makui lungdi rui lungc phak ni du e twmei hei. Makui lungdi samei khou tu rui lungc thau lena, lungc phak patmei nunc the twmei thu, aniu tuang pari khou nai the. Meic ganv khou poupey nunc tuang thei layna, aniu tuang Zeliangrongmei tuang madatmei tuang ambulance sa ta the, mei khou tei, ticket la phay chanei, riak, ching chanei, phay chanei, riak chanei, chanei lungclou e twmei pari hei, aniu tuang poupey khou rui laatow pari the. Kum ti thu meic ganv khou, tingkum 2000 hu thangc, more than 3000 hu thangc, kaila hei zu lungclou e ti thu, taw aniu tu kumna hei maansei lak thumh padeih lungc bam tuang twmei la ni ai, gansw gandai karumei pang khou than e. Meic ganv khou mpeyna kaganv simei tuang, lungc phak makmei ganv khou ti thu hak makmei, lungc phak patmei kan khou aniu hei khou taw ram khou lungclouna khou makmei khou, kaimei, ravpianmei pian khou thei mut re twna ni gandai khou raclou e. Ai the, kumna makui lungdi khou rui lungc phak patmei tabui lam khou lungc phak pat tuang twmei ni gansw gandai kum ti tu kumna lungc phak tuang zau, pou guay le, zau guay le swmei kan khou, namdai lungc tana kamung e kaina kaisw ban nuhmei tuang chadi bam khou, kummei pari nunc ni chu bam e khang din ning e. Kamung gay dangna kaisw ban nuh thau dat e, kaisw ban nuhmei tuang mung gayna kumna khung ngai bam khou tei, tingkum thau dat nimei tuang ganv thay mak kena bam khou tei, tiangdai khou, ban ruh bammei kai tiangdai khou, zingzing pui sa e, aniu galau khou taw ni chu bammei thu, taimei tu kum sa cho, thu khai guang nau twna zing ding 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 ramei tini zing kei ni khou, twn khou, twn chu the, kumna ra tina, hei kamung sw bammei gandai e he, tingkum luai thi ke, aniu taw hei kaisw ban nuh ni kabai bammei, tu zang nimei tuang khat sini aniu thau ra mak ki ke ta hei lung tu rui thau lena makui lungdi e. Nai phakna kumna lungc phak pat tuang the twmei tuang pari hei sa tuang e. Lungc phak patmei lam tei mei ti the. Kumna ri chike lungc phak patna aniu hei suan hangna lungc tat bo tike lungc tat mak ge. Kabam kabam khou nei pat nei kei lungc guanna tat the. Lungc bammei dau tei zemei samei tuang phuam mak ge, liangmei samei tuang phuam mak ge, ruangmei samei phuam mak ge, puimei samei tuang phuam mak ge, kabui samei phuam ni mak ge. Kouramei samei phuam ni mak ge. Mi ganv khou tei gandai guay rui ra bammei tu, mi ganv khou, hana rammei tei howmei twmei aniu tuang zat the tu e. How tei lungc bammei kalun lungc tei di lung tei, ti tu aniu makui lungdi khou lungc pat tuang de ti ta taw ni aniu ni kalak khatna dai. Kabam kabam khou lungcloumei thei lana puak ta kanmei ta azat the tw nuh mak ge. Azei the tw nuh mak ge. Nang lungc patmei bam thu sui mak nuh mak ge twmei hei, ai kumna taw ni ning a bam e. Khaloumei mak ge, ai mpeyna sa e. Makui lungdi khou aniu tingkum mazu lungc cho twmei khalou khang, galau nunc lairik thaymei nunc, doctorate nunc, kaniw ai sw riumei zauc thaymei guay, mei nangniw kachana phu guangna khalou o. Puat nai e. Lungc kei reymei kan sw kandai sinloumei puat, kahiloumei puat nai e. Mi ta tei hei, tingkum hei lu tuang puat the twmei zauc khalou khang, phulou khang, taanc khalou khang nangniw maanseina tu kakhilou o na. Tingkum kanei pun the, tingkum makui lungdi tuang meeting khou sei kum tingkum luai dat kanei guang pun the. Sei phou, Pu pat mak ge. Taimei thu nai tuang. Kia taw pu rui sa tuang. Apou taimei ta thu tii sw riu. Aniu puat tei kaniw zauc ka khou tingkum sing padeih tangc bam ti sini tingkum sing khat nei phey nei phey thumh tu di sa puni. Aniu maansei phu nin de tw sa puni. E, gay the khou, phu kan taw pau kaganv khwan bam e. Doctorate nunc na zu tini meic pam mei rian na sa the ki sei phau kaniw e. Kamuang muang thu, kakhilou puni, phou guang sw puni. Ai Guwahati kani, Kolkata kani, nangniw line sw, phungc guang khou tei expenditure aniu rui phungc kata kan dam e twna sa e ki taw phau ti guang mak e. Kummei ka aniu tuang masak khou, aniu zat hei tingkum sing thumh hian si sina thu lungc lina khwang the twmei hei, ai thu alungning kumna ning e. Mei tuang praman khat rui, Tamenglong khou, oja taw ring bam di e, kamei rui neih khat kum pari ra e, oja pastor kadi, reverend kadi rui neih khat, lungmei luan pari ra mi kan. Aram Riangluang tuang, ahu kaimei biak tat kai khou, zingkham nam tini, zingkham bam tini khat thu taw khwan na tei kabam tei zingmei thu zauc the. Mei tei pastor kadi rui rana, mei kumna lungc bammei ti, aram Riangluangmei tingkum sing nai thu, lungc ni hianmei lungc bammei thini twna pastor kadi sa the. Tabui zaeng khou rui, prithibi kapwm hei, khwang dak kathumh zingmei hei, Jisu theihmei nungc na de tu e. Scientist rui ni world khou Jisu theihmei nungc, kandih khou bangla zayna khwang dak kathumh zingmei hei, zing e tu e. Tawmei sa nei rin king khou kum zing tuang the. Kum tei pastor kadi rui samei e. Kumna mei tuang bam ta tei hei, zingkham, zingnam kham tini khat sa kum. Ai ta ta rualou the, hei bam si bam duan ta. Sa bammei pari kummei tu aniu ni tingkum chingthumh bu thu lungc rin khwang the twna ning e. Mei le kazauh sa tawlou nimei na khanungc tei zamei zi lungc sa kan e, time tei ni. Nangniw ni howmei ti ne. Aniu lungc kasa guang tuang ti ne. Twna kau kan e. Kaniw time hei twna ni zian ngam mak ge, sei pau ni aniu how makmei ni comment ti mak ge. Kalam thu aniu lungc kasa guang e twmei ta praman tei nai twna. Kumna lungc guangmei luan tei, kaniw guay khou sing nei bu sing thumh, pari khou thu ni time na Manipur khou lungc bammei sing padeih hian the. Mak kina, hylou tuang, pang hy hy ra, hy sang rap twmei thu, chum kum rap tuang. Doula nunc kadaw na tuang praman nai e. Chu sang chu gaymei gay tei khuaymei sin chum de twmei la re. Lungmei khou, Chingkhu Lungsaibung rui. Di, mei gay tei khuaymei sin chum di ne. Lungmei ni kapwm tei, ganv khat na kai kaikhunc ta tei against ni tu, kaikhunc kai tei thu chum tuang, kakai tuang property tuang, katuang. Kummei ki Lungmeimei guay rui na, nang kai tuang swnuhmei twrap timei thu kumna, kum twna hei pu sa tuang the. Di, mei gay tei khuaymei chum hak de twna ni. Hei tei taw, Manipur time khou bam tuang the. Aniu luan hei tei lungc kaimei luan e. Mei kang khou aniu guay rui ravbai kan the. Aniu nungc kangmei tuang constitution hymei pu. Za ring thing. Nai, 2002 khou Dimapur kanei pey kumna kariu tu bam kan. Aniu nunc e ban tanna lungc kaimei hei, makui lungdi lungc phak pat khou rui lungc kaina, lungc kaimei hei. Tuibai, samei bam, Churachandpur tuang boundary kai lungc takmei. Rih sw kaina, rih swna kai tuang de sa e pari khou tei. Mei 17 to 18. Sing khat phay sinei, sing khat phay sa dau pari kai. Pai temei le aniu e guat gay e tu e, Tuibai khou. Kumna guat gayloumei pari kamei rana azang ta, phulou lina mei tuang book hei, phu pat khang karamlou o, nangniw ni khalou o twna. Record thu nai, tiki book swna phang mak tuang. Kum sa saloumei tuang pari tei, aniu how e, kum zang na, kamei sa e. Kumna, Tuibai khou guat gaymei hei, aniu Zeliangrongmei zat, Hamei zat, Hamei zat guat gaymei khou thow de, chu Tuibai khou. Pai temei le, kum twna, guat gaylou timei thu asei nganvna, kaumei le, tabui tabui rih swna kat makhan makhan sw guang kan de, 1917, 1918, kaumei le rih sw de, hei hu kakak khou ni ka aniu kum problem nai de ki. Pai temei le thu aniu ban thau dat mak khe tu e, guat gaylou the tina. Mei tuang guat gaymei nungc si ta daw luaimei, bang ti thu, pai temei tuang ningthou, khou ti kaguang khou, tiilou, ailou du kani the twna, lou kan e twna, aniu tuang pari nai e. Hei le kazauhna aniu hei, kumna lungcthau khou tw rui na, ganvsw gandai guay, kumna lungc pat gay dana, namsing peyna lungc pat datna, lungc bammei ganv khou. Organization le kariumei phuammei nunc, mei mak nuh mak khe twna, aniu zat hei. Pi peyna, how du lena, 1925 tu, khwam kasiamh the. 25 khou khwam kasiamhloumei twna tat kei twna daulai nunc kadaw nunc tei tingkum phay tam the twna. Chakhwang taanv taanc palou kan the ganv swmei lai ni ta. Asei ni aniu tingkum rescue na khat the. Tingkum chakiu na the centenary tang khang. Mei nunc kiu guat swloumei ganv dai guay ta ningtowmei taanv swna. Taanloumei bam khat ta aniu taanc puni. Aniu mak kan sini. Taanc bam duhmei guay amuh mak kummei tuang taanv suai mak taanc puni de. Hei le kazauhna sei aniu guay tu bak kei bammei tuang kalam khat thu nai e. Bak kei bammei kalam nai e. Aniu hei lungthaumei bam ta thay makmei tuang zat sw e. Aniu hei bak kei bammei kalam nai e, lungthaumei bam ta aniu kakhi mak ge. Lungc patmei bam ta kakhi mak ge. Taizaeng khou lungc bammei guay ai thay mak sini, ai ni tingkum 64. 65, Thuizaeng samei Singaithel khou lungc the. Kumna Imphal ta sin karu thau tuang the. Kumna lungc bammei aniu tuang dilungmei tuang lun khou ai rui na lungc bam, lungthaumei bam thay mak ge na sa nimei kalam. Ruan ni ruan leksik sik the, Taizaeng khou lungc bammei ngam bam guay khou. Ganvsw gandai guay ta dungc a, tingkum azuh lungc tha de phay khat riak chanei, azuh tang tha de phay nei, azuh lungc tha de phay thu. Aniu hei tingkum 700 lungcmei kailuangc mak ge. Mak tiki kamei lungthaumei bam ta tu thay mak tuang. Thukliang aniu hei the. Kamei khou tingkum ching lungc mak ge na khui a. Kummei ki kamei lungthaumei bam thay mak tuang. Asei hei, pari swna sa zaeng sa pat pi tuang the. Lungthaumei bam thay ti makmei tho. Aniu khui lungc bammei guay rui na, Makhwanmei, Kouramei, rammei tei Lungnaimei, Puiluan zana Tamenglong guay ta ching thin ti ne ni. Mei sa tang ni tik sa mak ki de. Ai class 3, 4, 5 cham bam phau mei la di anu kuan sa sw di e. Ching thin ti na. Kamei tu, kum ti tu na ni zang thin ti ke sa bam ni nai si. Kum ti tu aniu guay khou, Taizaeng khou tingkum 700 si lungc tang khou na ching thin cham khou, nang tu tabui khou lungc bam ni swna. Nang pou nang pei bam ta thay mak ge tu, nang pui nang pu lam phukloumei bam thay mak tu, nang tu kum dai tau ni na. Tawmei bam kei ding the. Ai ningtowlou ni e, makai Tangkhulmei tho. Khou lungc padik bam hei, tingkum riakdei rimu ni lungc padik the. Thei kei lungc khui phuk mak ge. Karam tha. Kakailuangc nai tu. Kadilung nai tu. Aniu tu dilung mak ding tiki. Aniu dilung ta mu e. Apou apei lungc patmei bam ta aniu mu e. Hei lu dinmei tu aniu tu. Hei hak kum, dai thau hak kum. Aniu hei dai thau tat mak tuang. Atuang lungc patmei kabang bi thaymei tu ai tu kum meic kai ku ngam ni, ku ngam ni tu ram khe. Heikumna aniu kaguangna ni lungc the. Aniu tuang lungcthau pi bam ta aniu phu mak khe. Ai talou taloumei bam khou pari ramhmei gandai nunc kum salou kan e. Aniu lungc patmei bam thow ram tu lungc pat tuang aniu syan pat tu kei tuang de tu e. Aniu kumna kuina tu kei tuang de tu e. Riangluang tu kei tuang, u cham dai luang tu kei tuang de tu e. Luanzaeng thu lungc kei tuang e tu e. Ni thu Luanzaeng hei taw kai la phay khat daw hianna lungc bam e. Na pou na pei ram na niw talou dai, guangna pari ra ta dai. Tat tu tat mak ding the. Tat ni pi thau e. Aniu tuang relation kumna naina lungc bam ni tuang e. Ta zianmei riang ni nai ni tuang the. Hei la kazauhna aniu khou guang tang makmei, kalai pathuing makmei naimei hei thow rui ni sw bak bam cho ke. Meic ganv khat ni sw bak mak ge ke tu. Aniu tuang zanc phuak rui aniu taw taw sw bak the. Aniu tuang chana ganv chanei ganv ta chatna hei Mukui Lungdi khou lungc phak patmei group hei chumei hei aniu tuang zanc phuak rui sw bak the. Mei kalai ganv ganv sw ganv dai guay rui dim guangmei hei 1950 thangc rui kaphian thaumei tei Chingmeirong khou decision 85 khou. Chingmeirong khou laa kanmei 1985 khou laa kanmei decision asei khou 40 years. Tingkum ring tei. Mei ganv Chingmeirong khou kalaimei samei ganv tei ai zone tuang members bam the, zam zi tuang president period the. Heikumhmei ganv khou ta laa kanmei decision tei sei thau kalai khou ngam mak khou. Tabui lang khou rui, aniu khou, ai kala sa kanmei, pukthau pukziak, lungc patmei bam thay mak khou rui, kazanc lun thay mak khou rui, Ruangmei tu kazanc ni tu tu. Ai tu mei ting sang ti sa guang, tingkum ringulou kan the mi sa mei. Ruangmei sang khou nang za dai. Nang Ruangmei samei thu, chang ba, kapi ru ma sam, Ruang bang sangmei kasa ta di e. Mala hak la di, Ruang bang sangmei. Chuimei kasa tuang. Aniu rui Liangram, Len ram samei sang ru dina, ruang samei sang bam ta rina. Zaeng, nei keylou bia zaengmei nunc ta. Aniu khou Eastern part zanc thu mak khe. Nei pat bia tuang za zanc thu mak khe. Kumna aniu lung, aniu kaduai thui makmei zaeng sei nganvna. Puimei samei group rui na aniu zanc thu mak rammei thu, twna NNC parrot khou rui na, apou adum tuang parrot khou rui complain sw guangmei tei kaipouc thei kan the, latluailou mak e. Tu kummei luai mak tuang, kalam khatna nai tuang, kalam ki tabui. Aniu khou kaguay bammei ta sw than pang tingmei tuang. Nang tabui za chunmei mi sui mak tuang, kala sa kan the, research mak tuang. Ai, nzianmei aru karian guay, doctorate sw bammei nunc, scholar nunc ta karu ni sa. Nangniw guay makai rammei lam khou sw research tan thau, nang za lam khou sw thau ni sa the. Kumna aniu hei taw hei. Kariu nimei tuang phay ding thukmei hei, heikum la khang pi la ngam mak, taw ni katumhmei lung khou la khang. Aniu hei, hamei, howmei tw mak tu thu, meic bang kei puni the twmei, atuang stand the. Napou napei ta talou bammei ta ni, sw bam nimei khou, mei tuang stand la ngammei tu sw bam puni the. Hamei na, tu kan di tu ba sa the khou mak khe. Thow cho khou ramei sa ni khou, thow cho. Kabui sa ni khou, thow cho puimei liangmei sa ni khou, ruangmei sa ni khou. Aniu lung pat hamei kai kai kuang, hamei na nunc, hamei kai. Kai kuang khatna kut khatna. Khou tei mariammei kai ramei kai nai bam nu e. Lungc phaklou kanmei tuang, kasiamhlou kanmei zanc tini kumna nai bam kan diu, thei mak e. Tiki thu, aniu tu kariumei tuang form stand sw nimei thu, hamei na, howmei, howmei, kamei kaw nimei kaw mak tu, taimei mei tei, mi tei twmei kumna. Mei kei guang ding kani tu the aniu, ta tei meic ganv khou rui nin pun na ngam tu ram the. Nin pun na ngam tu ram the. Aniu hei, sw bak bammei tuang, ganv makmei. Ruangmei council, Zemei council, Liangmei council, Puimei council. Mei tuang ganv makmei tabui cho. Politically ni aniu guay divert sw the. Makai bam kei the. Mei hei nei pat bammei nunc rui, phey hak bam nunc rui lani liangmei the. Aniu bak ta kanmei the. Zeliangrong ti karu ta aniu lak thumh hian nei kani tak mak ge. Politics khou sai tu thei, majority carry the vote. Meic gaymei rui kaipouc swmei kariak the. Heikumna aniu guay ni meic gaymei kaipouc sw khou tu thei, aniu tuang zanc phuak, pukchau pukdiak khou naimei, aniu pupou rui kawna lungcguangmei zanc khou tei, ding khang, meic guayna pi khou nai pu tei, mei nam guayna tuang asw gandai guang bammei organization leader guay rui na, aniu hei kum nina khwang di ne twmei hei, meic guayna khatmei ta re. Hamei ram ni howmei kaw rui khou samei, Chingmeirong kadinglou tuang the. Kaw da palou mak tuang na de. Kaw the twmei declare sw mak tuang na de. Kaw nai thu nai bam tuang the. Mei hei 1950 hu that kaphian khou na, Chingmeirong khou 1985 tuang meeting khou tei, tat kei kanmei la the. Kumna se sei ga khou kaw pa ngam mak ge. Kummei ki, taw tuang, kalaumei tuang, chabuan nunc tuang suai mana kaw pana aniu phuam dai kariumei phuam sw puni de. Neihla zaeng gaymei phuam sw puni de twna tuang machun khou nai e, alungning kumna ning e. Kum zaeng aniu guay, hei tan sinmei khou, kala sa kanmei kumna aniu hei lungcthau pui bam hei tabui khou na cho twmei thaymei lungc khou. Ai tu zaeng khou lungc pat tu ramei, singai thangc ai lungc pat tu ramei. Apu apou tuang pari ai thanmei kan khou, kin charuk chanei tuang thu ai ni kumna than tow e. Aniu hei Assam thangc, Haflong area khou rui lungc pat lana, tawsiap nungc ruanna, Riangluang lungc kai guangna, Luangchum, Diluan, Phaluang lungc ruan lana, Hausuang lungc ruanna, Hausuang khou rui Makhuam kaimei pari, Makhuam khou running patmei tuang phat bang lung than kailuang ata tu pualou tuang the. Heikummei tuang pari luan tei kumna suimei kan, riang ruai sin de, ganv pakan khat sin mak ge. Aniu mei tuang riang mak khou rui na, atuang dilungmei bam thay mak khou rui aniu khat khat ta zianmei mak e. Aniu khat khat ta ningkungmei mak e. Ningkung ti makmei thu, phuam kasiam khou ni, kadangmei tuang mak e. Kala sa kan the, kaning kaning sw ni the. Ai twmei sin sw ni the. Ai kumna sa bam tuang e. Ai leader sw ni twna phumei bam zay khou di thu, mei khang tei thu bam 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 tiilou ri ri de. Mei nunc khou di bam sualou e tu thei, phuam ti thu, thuy makmei kan tuang the. Taanv nungna thiam kachin nuh makna kadang bammei pu khou ta sualou ti tu thei, suamlou ti thei, gaymei phuam thu stan kan tuang e. Aniu ni thiam kalau sini, tingkum rek chanei dou thu lungc guang timei thu kasw kandai, Ravguangc mei pari, Tangguangmei pari tei peyna how e. Kum zaeng rui aniu tuang lulung hei gay thau khang karamh mak nuh makmei tu. Aniu ta bat dat nuh mak khang aniu ganv sw ganv dai guay rui na hei ni bam chuiloumei riang ta tei aniu taw thu sw bak bam tuang de. Sw bak tim thu aniu gaymei thu aniu mak khe. Aniu sw bak mak ki tu sa dat nuh mak khe. Pou kin puan ta ai rui khou sa e. Ai vice president sw bammei ta resign kei sw ni. Za pou kin puan kari ki resign tou ra sa. As ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯦꯡꯃꯩꯁꯤꯡꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ sa. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯦꯡꯃꯩꯁꯤꯗꯤ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡꯅ 1934ꯗ ꯇꯃꯦꯡꯂꯣꯡꯗ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯀꯛꯂꯒ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞꯇ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯇ ꯃꯁꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯑꯁꯤ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯀꯣꯛ ꯃꯃꯩ ꯁꯝꯅꯗꯕ ꯖꯥꯠ ꯀꯨꯝꯅ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯔꯒꯦꯔꯥ? ꯑꯁ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨꯗ ꯑꯣꯖꯥꯗꯤ꯫ Sa tuang the kamei. ꯑꯗꯨ ꯅꯪ resign ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯦꯡꯃꯩꯅ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤꯅꯤꯅꯦ꯫ Hei si aniu ni. Hei, aniu liang kum ai thu nuh mei. Aniu kum nuh mak ki twmei sa mak sa ngam mak tuang. Aniu mei tuang stand thu nai ni tuang. Nang kum sw bam, mi sw nuh mak khe taanv thu tiki. Liangmei council ni nuh mak khe taanv mak khe sa. Tigay bam sw gay thuy bam mak khe. Kum tina tamei thei kum tharei kum na tei. Azang tuang parrot khou. Kaniw liangmei thu. Kaniw tuang zone kasiamhlou dat thu kai na request dan kai swlou dat the. Asei centenary tuang zau ni tameimei zau kai swlou the. Zone pang khou. Huay Imphal zone khou thu kakai karau. Katuangmei sin the ganv singnei sing thu. Lak kiu. Zone swna centenary khou Zeliangrongmei tuang khou ngai dai khou tingkum phay tuang ngai khou. Gari phungc guangna maansei kasing tam riak dei phungc guang thu. Senapati kham makmei tamei zone khou ram di the. Hei zat ta ningsu bam the twmei lian the. Kumna aniu meic guayna aniu ringting khou. Zat khang ningsuna lungc khou. Kaikhunc khang ningsuna lungc khou. Aphuam khang ningsuna lungc khou. Ai tabui zat cho twmei aniu zauc khou. Aphay ding ai tabui kading bam cho twmei zauc khou. Aniu ding chui lam mak ge twmei bang kei puni the. Kaganv taw peyna si the. Kaganv si the. Aniu tuang stand clear sw mak ge tw the. Taizang khou, bu khou lungphungc bammei aniu guay ni. Kariumei tuang phuam na khou karik mak ge tw the. Kalang kalang bam di the. Phey sui nimei tuang kadai swna bam the. Sa bam thuk mak ge kummei ki thu. Kandih tuang situation simei tuang zaeng sa towlou nimei. Na kanu, aniu khou Supreme Court tuang judge ganv charuk guang khang ta tuang e ki tuang tuang tang e. Mi tuang lam hei High Court tuang ukin sw bammei ataw kum ai than e, mi ataw kum kum rai. Pou, India kapum khou judge hei zu pulap thouloumei bam khat si ni mak e. Kaniw tuang target, Indiamei tuang target khat nai kaniw guang tuang de. Ganv nei ta re, ganv khat ta re, kumna kandih di kuay ta re ki. Judge ganv kum charuk ta thou guangmei samei thu, Indiamei tuang record khou sei rui rey lianmei the sa e. Hei khou kaniw judge guay tuang decision khou tabui tha Churachandpur kaimei sa tiki. Aniu khatni sa pat mak ge. Kamei lay kei tuang the, ataw pui, High Court tuang kinpui kiu. Manipurmei, tribalmei nac nunc swna taimei tat ti makmei thu, kaniw meic baihmei ganv suimei organisation na lay chuan tei. Katha kathumh, kaniw ni kum mak, DC, kaguay rui kalang khat. Thuklianmei tuang tha, ukin ganv pumuk khou le, Churachandpurmei tuang, Mongsaimei leader pang le, Phungtinmei tuang, lam the. Pat puni the pou sa e. India government rui suai makna mei khou, dap bak pat la pat puni the. Kumna aniu Nagamei guay ni, phey ding ding sui na mei ti thu, aniu thu meic bang keylou du pun the twna sa e. Mei sa towlou ni tuang the, thukmei thu aniu tuang God swloumei tuang lam khou tu ri the. Aniu ta God swloumei bak khang swlou tram ni na. Poupei guay rui. Suk swna God swloumei aniu ta bak khang swlou tram mak ge. Aniu ta kariu suina kariuna lungc bam kan di khwang. Khat le khat tan zianmei ni mak lungc bam kan di khwang. Khat khat ru khou nam khat le nam khat, zat khat le khwang khat le khwang khou. Phay thau ban thau ta mak nga. Lungc suina suna ka lungc bam kan. Kandi sw kan diu twna. Kan sw kan dai guay ning thukna, ning kap saloumei ta ne tiki. Aniu guay taw tuang zung guay tha. Aniu guay sw kasi kei the. Mei guay hei. Aniu guay tuang suai e twmei hei lou kai lana aniu guay guang dat nimei kuam guay. Taw taw tat kai khang. Union rui arrange sw bammei tuang. Guang dat nimei tuang mei lung khou, union tuang form sw dat nimei tuang, leader kapa dat nimei tuang mung guay khou. Phuam phuam guay rui na, machuang suilouna, kandih tanzianmei ti pung guang khang karamna tan swlou khou. Kumna aniu poupei rui taloumei tuang tandai hei aniu mangna lungc bam khou twmei thukna salou ni thangc ku de. chakhwang swmei, sei tuang rescue na khat tatmei tuang Solidarity Day, Zeliangrongmei tuang chwn khatna swmei tuang, heikummei tuang tingmik tuang bampi swna laalou bammei, sei Pou Adi Riammei, zan khan pan kum pana Union tuang Chief Justice, kamei ruina thukmei lam, sei peyna sa pat kan the. Aniu zat hei, sa kakumna, aniu hei, Zemei, Liangmei, Rongmei twna sa bammei thu, mi thu direction na rammei la khou, mei kei zanc de, aniu zat zanc ram mak ge twmei kamei taw salou kan the. Kumna aniu tuang pou thau pou ze khou tuang zanc, khou tabui cho tiki howmei, or ram tei howmei, twna samei e, twmei tuang e, taw salou kamei ta. Kumna aniu khou, nang how la sa thay da, twna aniu than e na. Nang Rongmei la sa thay da, twna sa mak ge na. Akai khou mei kha ganglou mak khou, Zippu thau ganglou du e, thaymei, how la tu sa kum de baba, ei se. Aniu howmei twna na, ni, hei tu kumna aniu howmei zat e twmei tuang lam khou kamei tanna salou kamei tei, peyna aniu kabah nai ha hakmei the taw sa kei kamei guay ta. Kumna nu ge, meic kai than ta lana, makumna zauc khou, sa pat kamei lat tei, thang gutna thang tanmei rap mak nga, sa kamei lat tei tabui cho twna samei, aniu kathaymei, katham damei samei aniu kage nai the. Kumna sei hei, thuk thukmei lat peyna sa kan the taw kamei. Kumna aniu khang gang hakmei lat the. Kumna sei hei, aniu lungcham lou khou rui aniu keylou tu puni the, samei hei, mi hei political tuang luan, ataw political issue Manipur tuang lam, puni kamei sa, salou kummei tuang the. Kumna peyna sa bam khang nai the, taw aniu hei, kaikhun khou latcham lucham kaphian bam rui, bai lam kaphian ta ngam mak hei na taw Union ni. Kalam thu sei delimitation hei guang puni the na taw hei, Supreme Court rui na bu thuk order ti tina taw hei, delimitation tuang lam khou sei hei aniu duizangmei nunc kaidang khou lungc bammei nunc hei zip du na taw phian bam the na, tiki taw Union kha lat khan sa bauhmei na. Kalam thu, heikummei tuang, latgay luai bammei phian khou rui na delimitation tuang lam ni pakei ngam mak hei na. Kumna public interest litigation na aniu thalou kan the, Union le kariuna bou di le. Aniu tuang Imphal Valley khou hei constituency rengdei naimei nunc khou aniu mei ni kaisina nai tribalmei hei 54,000 dou nai na tribalmei. Kum tiki vote tu phayna garam mak phey thang phey zin bam tuang. Tiki aniu rou khat si mak tuang. Kum tina mi tuang lam khou ni aniu Delimitation Commission khou se thalou kamei tuang ni kumna naina bam tuang the. Kumna taw hei process khatni sw ta khang nai e. Aniu khang seat khat ti o twna salou kan e kum tiki tii mak khwan sini roster basis khou taw hei panchayat khou rammei the, Zilla Parishad khou taw tii bammei na. Mi tu kumna tiilu, tiilumei tuang guang khou ti o tw khang ni sa bammei tuang condition taw nai bam gei sa pa. Heikum kummei tuang government tuang policy program kummei guay ra nimei ra ta nang mak khe na taw hei aniu khang Imphal khou lung bammei guay khang tribalmei nunc tuang facilities tii mak ge na. Tii bammei job reservation scholarship na de na. Aniu tribal sub plan khou kakhouloumei khang mak ge, Mizo khunmei khang mak ge, Sangaiprongmei khang, Chingmeirongmei khang mak ge tribal sub plan khou. Tiki zianlouna aniu khang sui twna daw thayna tii pla de, gazette khou mak ge na. Heikum kummei tuang issue na nai tuang. Mi kaphian nimei hei takumhmei ganv kaphian kumna sw thay ta mak ge na aniu khang. Heikummei guay the, kumna taw hei scholar nunc ta kaw khang twna taw hei plan nai e anu guay. Scholar nunc ta dungcham khang nai e, legal nunc ta dungcham khang nai e, karina advice e. Aniu guay hei kawlou tini guang mak ta tuang. Kum tuang the. Ta nimei tu peyna nai tiki aniu taanc pat ngam mak nga taw bammei sei aniu tuang jury member khat rui ni sa kamei the. Aniu tuibai ta ro twmei tuang, tuibai thang kaina phian ta ro twmei tuang, zauc how o twmei tuang, kummei peyna advice ti bammei guay tei kumna naina bam the. Kumna nangniw tuang cooperation nai the. Meic guayna khou zaenghuay e, kalam thu aniu panty lungsingna bam khang, Ravguangc phu zaeng lana, Christian rui Christianmei khou kalumlou tho, pupouc charui bam guay rui ni pupouc charui kalumlou tho, aniu sei leader swna alau khwan si bammei nunc khang hei ningting tiilou khou kalumlou tho. Nangniw guay tuang ning suaihiam ta ningting tiilouna sei hei, latsa lu swanna zati baihmei ta apuan ngam khang aniu khang ningting tiilou khang kalumlou tho samei hei ai tanna salou nimei tuang the. Asei hei aniu hei meic ram hu thau dingna apuan ta nimei tuang kaganv peyna ganv the na. Kummei zaeng rui nangniw tuang suaihiam tei lanina hei lat ni tina salou nimei tuang the. Nangniw phaan lat sa ta puni aniu na. Kummei zaeng nangniw tuang suaihiam tiilou khang huay nai the. Kumna taw hei aniu tuang chakhwang swmei sei Pou Thai, zan bang khou pana acting president, aniu tuang president hei sei luanna kamei katuang tam ni tat the, kaisam sw khou ni nai, kumna kapumc ni ngam mak tina kamei hei, salon hei kamei resign sw kan the, kumna nei kanu luanna ta, tarik 20 bu nei tei, taking over, handing over swlou the, charge tiiloumei pou ta aniu tuang acting president, May bu khou election sw kak twna taw phetlou bam the, kummei thei lei mi dap khou hei aniu e sarkar makna bam nuh mak kumna, union tuang ni kumna taw acting in charge president sw taw bam tuang the, kumna Pou Thai, mi zaeng khou kakhang taw kaganv tiilou the, mei peyna thay ni ni, kum e thay bammei ni nai bam ni, sa thaloumei tuang de, mei peyna ta, tuang khou the. Chakhwang sw nuhmei, aniu tei, damclou bammei, Ravguangc tei, khwang sw e, khatni asei tuang, chakhwang sw nuhmei, aniu tuang, Commemoration of Zeliangrong Solidarity Day, suk soibe, soibo, kani suk sw, raumei, kataanv, asei, talou bammei hei, mei mu nunc kasw ndan, thay sui khwang e, mei karam ni kasw ndan ni na. Thaymei tei aniu, ri swna da khou, kumna chakhwang sw nuhmei chief guest, aniu tuang, kazanc swna, kabiu mana kap khou, Apou Adi Liangmei, Chief Justice, Indian pei, khatni guest of honour, Pou Guilung Gangmei, President, Zeliangrong Football Association. Guest of honour, khatluina, Lu Tuangpi Kameipui, President, Kabui Mother Association. Hei nunc guay chakhwang sw nuhmei, nana mana asei gang bammei gansuk gandai, aniu tei, tamsw tamzan ngammei, latlu ding ngammei, gansuk gandai nunc guay, meic guayna gang bammei tei. Chakhwang sw e khatni apui chai guay, guangna asei tuang, chuksu garoumei, observe sw khuay, meic guayna gang how tuangloumei khang, daina thungc ku e. Mei kamei kamung hei, ai ni galau khou ruina sw bammei tisa tuang the, kasw kandai ni lau bammei. Heikumna aniu hei, kara dou kasw kandai ni sa kamei, ta ai lipi sw dat ra khe, mei nam hamei, katik katikna, meic guayna, hei cham du khang, katik katikna lay saraumei the, aniu chuk suaimei, chuk swmei, samei, chuk hei, makhan kanei kathumh nai bam khwan e. Mei khou sa ruan, thau kamei tingkum, April 1st tuang 1934 khou e, chuk sw bammei ha, charuk chuk e twna kasw kandai nunc sa bam khwan e. Charuk chuk samei tu mei sw, bui bang daw rui mei, mei thei mei, mei swmei, mei kamei zei, zei tei kamei zam mei kamei bam khou tei, taanv kamei taanv ta charuk chuk khou e twna sa e. Heikumna, mpeyna kathuk naina talou bam khwan e kasw kandai guay ruina. Heikummei khou gangna kahu kamei, Zemei, Liangmei, Luangmei, Puimei, Maramei, Thangganmei, khatni kanu gangna sini chuk swmei thu kabang khat khat kanei nei khou, negotiate swmei bam, masa, uza maze nimei, mpeyna, chahu patna, kamei rui taanc cham taanv mpeyna nai, kumna guay kani, aniu tha sam mak khang kage nai, hei nunc guay hei, akai sina khatna de, puina khatna de, zeiriang khatna de, meic baihna mak ge tw tuang e. Heikummei kei taw, kara dou speaker nunc ni sa kamei tei. Ai ni, meic zam tei, tina supplement sw ni, taw hei aniu Zeliangrongmei ti hei. Nim kai khang, tithiam kai khang, Indian ti tabui sw ti, takum ti timhan khou tu twmei hei. CSO, na nam mak khe na. Taw taw pat bammei, faction pat bammei, CSO nunc na nam mak khe le. Mei sa tei thu chu tu kanu aniu ta puni kum e. Aniu tei changzay nimei nunc, kapi swmei nunc phau kazauh na mei khou a. Mei hei gaymei taanv thu na mei, kummei sini. Masei tuang, pupouc tuang pari khou. Thingbang le, pei tuan le kap me, kap khou, ga rui taw bo mi tei ta, taw bo kan ni de. Luai rui sam e, samna. Zaeng azu san nina cho, le khat thu suai mana, la khou theilou kan ni de. Akumhmei zaeng khou na, kahuimei tau, za khou kairou e samei pari nai tau, ching thuna bammei tau tei ni. Mei kumna zan khat thu suai mana guang kani tuang de. Taanc bam gu nu kanu guay tei, anu guay kanu tei ni lau tuang ni nam mak ge, asei kathang katuang katuang sangsan patna taanc bammei guay, kazat ta zianna thu taanc bam tiam khang e. Kummei ki anu guay khat khat tei sau lau mana, khat khat tei khang sw karina, anu lungc bam kage nai tuang e. Khat khat tei transparency swna, cooperation swna, khat tei zian karina, mei kummei asei tuang chusumei tingmik khou hei, meic guayna simei gaymei, khang gang karuna, taanc ngam khou ni, katang khou, ganv dat dammei, leader guay ni taanc ngam khang de, Zeliangrongmei zat, kazat ta zianmei guay, tanpi swna ni azu taanc ngam khang e twmei meic guay ni. Neihlamei, chwnsimei ni, mpatlou rio. Akumna asei tuang, dinthau bam nang khou, katina, kaganv katina, asei zam topic zam, pang guay katina, ai la sa ni e. Kumna gandai nunc guay ni sa kan e, aniu hei, Makuilongdi khou ruina lungc pak bammei e, tw sa bam e. Hei tini, pari thu, thanmei the. Kummei ke, tau, anu ruina tau, galau guay, anu guay, sa tari sabam guay ruina, putowmei tau. Anu hei la rui maansei rui khangchu chakchamloumei, tingpu rui suan nang kai khou khangchu chakchamlou e samei hei. Tau tau nai bam e. Tingpu rui suan nang, apou tingpu rui suan nang kabam hei. Mei hei, asei dau, ZCC re, Zeliangrong Cultural Council le, amu nunc guay re, namei ti apui, Kabui mother nunc guay re, gang bammei guay hei, mei kummei akai nunc tuang mpeyna history guaymei bam hei, tat khang twna, chamla khou bam e mei khou thau kummei, pui asei nunc, apu apou nunc, asu gandai guay ruina, tat nimei nai e tw tei katumna, information tiirou o twna, hei ni sa ni e, anu tuang mpeyna history guaymei the, tau heipou tingpu rui suan nang sa bammei a. Ra rui maansei lungccham khou zam pari the. Mei tang khou ruina gang tana, kaganv tichangna tingkum sing sing, lungmei tang khou ruina, Makuilongdi ga mung pura dina. Anu tuang, katina, anu tuang katina highlight sw nimei thu. Anu tuang, tingpu rui suan nang kai khou la rui maansei lungcchammei zam pari sa tei thu, tingkum sing lu ching sui na zam pari tu nam kum di the. Kumna, asei, zaeng khou anu lungc bammei, chana puna swmei, pusai lungc bammei guay hei, anu hei, tingkum machak suilou tu makna the, twna thu la ni e. Kham thu khou lungclou rui ki, kabang khou thu lungc swan dat, kabang khou thu lungc swan dat tu ruina, tingkum tei, pa kaguakmei ni nai khang the, ta akai zaeng khou bammei. Taimei ruina, lungc mak khou akai kei na lungc lei tiki, akai nam pou thine, akai di pou thine hei, Manipur a, Hamzan di a. Heikummei ki akai ta tu kum phay khat lu na de phay nei na de tu bam. Heikummei akai tu, pa suaimei ni nai tuang e, masak suaimei ni nai tuang e, tini e. Kumna taimei ta, puya khou ni kum hei rau na ni. Howna khunda ahanba. Howna leisiam ahanba sa, khunda ahanba. Heikum, hei hei. Kanu rui ni hei rau bam tuang the. Mei tei, mei hu khou, 1200 gay khou. Kabui ai khou Moirang Kangleiron pat kamei, Kabui Sangmei bam pat kamei, Kabui Tong bam pat kamei, hei nunc guay khou akai taw taw na zam pari nam the na. Nsa kamei pari, nsa kamei pari, mei kamei nunc guay tei nu. Ningtow bam khang, zauc ta bam khang ni kage nai, apou mang rui na, zauc lu kamei kabam ni, mei guay na ta bam khang the. Ai khou talou hei. Apou mang rui zauc lumei bam ni nai the, khou na, nau swan khou rui na, nau, changzip khou rui na, taw guanmei bam ni nai bam the. Heikummei nunc guay, akai nunc tuang history swmei bam guay hei, kara tuang. speaker khou rui sa khou na kai bammei hei, hu ta khatni kage na bam the. Kumna, laimei swna hei Cultural Council guay, khatni amu guay, khatni union guay, karu na ti bammei, taw Pou Tingpui rui sw nang kai hei sa bam e. Kadaw chamei la ti tat khou twna, meic guay tei tei kariaklouna, meic guay pui atuang saheloumei, saganloumei na ti meic guay ni rui na kuaklou o twna meic guay ni tei ai salam sw. Centre khou patmei nunc ni, kaniw phey khou ni how gay de, kaniw khang ni, kaniw tuang ni kummei chu ke, atuang phey, ai rui phungc gutmei aniu tuang hei kummei phey hei, gaulou rapmei ganv khou hei, kalun si bam pu si kalun gay tuang. Kumna, how gay hakmei tuang chuk chuk pat tuang ni, kummei ganv khou hei, atuang phey tu tei hei, lani thau gay thine kanu gay ha. Aniu tuang ram how gay ta samei tuang e. Kumna, kaniw ta khang timei thu, kahiang mumei phuanmei swna na, kam kuay kuaymei kum tuang. Hei hei, aniu tuang phey manlou raplou, kalun how gay kum tina. Meghalaya khou bammei nunc, Tripura khou bammei nunc, ai atuang Arunachal khou bammei nunc, state khat khat tuang president khat khat gang e na, mi guay khat kilou khou kaniw hei neihla the kumna, ai ta kaniw ningtow tan kan bam e. Seiluan ni aniu kumna khou ai, Tripura tuang president le aniu hei Tura khou aniu ariumei na seiluan ni ni. Hei kumna sw e kumna, ai rui mi sa bammei lam thu, aniu tuang puan ram how gay hei, Ravguangc rui suaihiam tiilou tuang de. Aniu hei, Ravguangc rui suaihiam tiiloumei za re twmei mu ri khou tu tuang e. Aniu tuang Union President, former President amu rui sa ga apou mu mak kan the kamei rui sa kumna, aeroplane ni aniu rui sam pat tuang di nai twna khou sa tuang e. Train ni ka, akai khou Ravguangc rui ram guay tiilou e, aniu lungsam khou Ravguangc rui ram guay tina kamei kum sa ram tuang lan the. Kum zaeng rui na Ravguangc rui nzianmei za the aniu ta. Kum zaeng rui aniu hei sat gaymei za the. Ai kalam ni sa kan the, district achu khou akai lum tow the, Assam khou ti nam Barak Valley khou hei hila kandih khou aniu kai lungc tang e na, kai tang the, ai zauclou the kumna, kamei zauclou khang khou aniu za hei sat gaymei za sw the. Lu lat khou ni gay the, aniu lam lu ni gay the. Kumna seiluan aniu khru khou ta nai pat dat tuang e, mei khang khou hei, aniu rui ram lamlou kummei ground tei guna zauclouna, alungning khou arana how e, aniu ganv, mi ganv khou tei ganv 60 tu aniu Zeliangrongmei na nunc palamei na, bus khat aniu gari kathumh bu ta rui na, khui tun tei, aniu tuang ganv lam tei lamei ganv khou hei, khui tun tei baihmei student organisation nunc, student organisation nunc, Naga Student Federation nunc guangmei guay hei kadat dat tuang the aniu tuang lam lam ram ganv khou. Meic baihmei nunc lam tu thuilou thuy mak tuang, tiki aniu lam rey the tini nuh mak tuang, nangniw tuang lam tu meic ta ngam kan the aniu tuang lam tan the sa na. Kumna, akai lek lu suanmei group the akai lek hei. Kumna na, lam chuina lam kummei ta ai seiluan ni bam khou tu guay tei mak mei kha, taw tini zaucloumei lungning ze ni kumna aniu za hei Ravguangc suaihiamloumei za de, aniu hei sat gaymei za de twna ai kumna salou ni e. Gay the kumna taw hei program luai kei puni the, kumna vote of thanks tei apou Chakhwang Swmei Vice President khang tiilou tuang e, kumzui kamei kakhang ngam mak khe na, tang ngam mak khe, kum tina thay mak khwan sini ai ta kumna dinglilou tho sa tina program ni conduct sw na vote of thanks ni salou ni mei the. Kumna thuanc ku the, meipui nunc ta ni, kum sw sw kumna, asei tuang vote of thanks khou Chakhwang Swmei, aniu tuang asei bung tuang gitpi swna laaloumei, aniu tuang Chief Justice, zat Pakuang Pana Pou Di Riammei, daina thuanc ku the, kamei rui kaganv tinna sw tinei bam tu e, kaswlou ta nimei tuang, towna nunc tuang baihmei kum zui ki kamei kaganv rey palouna sei, gang ni gang zai nang katuang mak khwan the, kumna kata daina thuanc ku e, kumna ai kalat ni sa kan the, kalungning khou Zeliangrong khang tu the kamei hei, ai athiu la la bammei san tho twna samei, kummei tuang, naimei tuang, guts naimei, ramei lou katakat, hei kummei tuang maansei kamei the, kumna, kata daina thuanc ku the, kaganv mana aniu tuang, Union bak thu Central Committee bak thu rui kumna sei hei, aniu tuang guest of honour swna gangmei sei pou, Pakuang Pana Pou Guilung, kamei ZFA tuang president e, taw taw hei, hei kumna ai rui ni lung gay e, kamei katang khou ni aniu rui peyna associate sw ni de twmei hei, kumna sei ai rui ni zaenghuaylou nimei thu, ZFA hei part of the union the. Kummei zaeng khou ruina sei thu sei kan the ni guang datmei mung khou thu, aniu tuang subordinate executive nunc ni, aniu tuang members nunc tinina duak makmei na guanglou o. President khou guang tuang thena ni, heikumna guanglou ganv khou aniu mpeyna nangniw ta howlouna aniu tei lau puni e. Kumna guang datmei ganv khou thu mei guanglou khatni zamneimei tuang the, kumna sei guanglou khatni thuanc ku the, kumna sei aniu tuang Kabui Mother Association tuang President Matuan khatni Daina thuanc ku the, kumna sei hei Kabui Mother tuang thu in any time kumna guang suina guanglou ding e, kumna member nunc ni kumna guang dei na sei nu ni guang suanlou the. Kumna guang datmei ganv hei suan ni hena guanglou dat khatni zam heimei tuang the, secretary tei swlou pang how mak ge, kumna hei tini kau towlouna sei nau nimei ni nai the, kumna sini kam tui na guanglou na thuanc ku the. Khatni sei hei aniu tuang president, acting president kaganv chana guanglouna sei mi tuang mung khou hei sei hei bam swlouna kaguay ti thuiloumei khang rui ni, aniu tuang acting president ni thuanc ku the, kumna latgay gay saloumei khang rui ni. Heikumna sei hei meic nunc ni khou neihla lingmei thu, sei hei aram kakhulou tuang apou khat ta darei the khang ngam mak tina, na apou kanei sei guangloumei hei, asei hei mpeyna neihla e, kalam thu kaining khou na bam lai ki ni, hei hei union kai hei aram kakhulou tuang kum ni the. Kumna aniu rap khatna taanc sini, bang na sini, puchiam na sini, rap khatna aram khulou the kaila nimei ha. Nang dulou tu nang bam lung tuang mak hei na. Kumna mi kai tuang kasi kagay zauclou nimei thu aram kakhouloumei the twna. Aram khouloumei bammei tu thu kumna anu guay ha. Mei zaeng simei ni tiki pou kanei tu bamna kakhouloumei meic ga phay thuk tu pat tu the twna la the ta pou. Thuanc ku the. Aram khouloumei ta kai na thuanc ku the. Kumna sei khumpu khulak panmei samei the. Aram guay kakhou thuimei kumna hei kakhouloumei kai the a. Kakhouloumei ho. Hei kai khou ram kalat lam sw bam ni aram khouloumei nunc rui na banzuk pasau khang the pi ha, pakau khang the kumna aram khouloumei sei kandai ni ta thuanc ku the. Kumna sei apou, ai rui zianmei sei apou, pou Matha Zei, kazanc pat guangna pou, sei hei ai kamei ta rana ni bam tuang e kala hei, pou khou bam lan chu ni twna hei tiki, ra rui ni chulou tipi za de alungning tei hei, phut phut parap tuang kumna apou loumei ta neihla the, pou mpeyna thuanc ku the. Kumna sei apou, aram Namthanloumei pou gaymei bung kazanc tuang khou pana, sei loumei khang tini daina thuanc ku the. Nangniw guay lun howna aniu guay zaeng gayna bammei tuang the. Nangniw guay gang mak ge the kai hei value mak kei kumna ni, ni twna nunc khou sa the makeup swlou mak kumna, kachang khou lou mak kumna, ni how duak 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 tiki nangniw guanglou tei kumna value ku tuang ni. Kumna swndai nunc e kumna nangniw guangloumei khang aina thuanc ku the. Kumna sei aniu tuang muh khwan nunc tuang pou sei, Toucham rui pou kanei gakmei, khou rui ki sei aniu tuang hei Ramjiu khou rui pou gakmei, khou rui ki aniu tuang ex chairman pou, Dapsang khou rui pou gakmei, nangniw guay ta thuanc ku the. Kumna aniu tuang jury member pou khou ta ta, o thang phone khou kabit bam the. Kumna thuanc ku the. Sei Pou Tanchung mpeyna powerful man khat the, aniu tuang strong man. Pou ta, kamei lumei ti makmei ni kumna sui pu the, aniu tuang Zeliangrong tuang hero kamei the. Kumna Pou Tanchung ni tu kum the, kumna thuanc ku the. Kumna sei aniu tuang, mi tuang mung guay tei hei coverage loumei, Chung in Chung tuang aniu tuang team tei ni thuanc ku the, brother kanei ta. Taw ganv thu media ganv di the. Kumna sei luan thu nangniw ta kau tou tat kan puni the. Zeliangrong hei, Zeliangrong Union hei zu tou tu taanv bam tuang. Tiki media ganv guay khang pang pat mak ge na. Kumna Chung in Chung nangniw swsuina swlou the, nei nguan ni. Nangniw tuang guay ta ai ni zauc the, amang khou kummei, tu sa nei social media khou reymei amang salou nei reymei kum the, kakap kakap bam tuang zau kia tuang bam tuang the sa, nangniw rui tiilou bammei tei howna, neihla the. Kum nangniw swsuina nangniw tuang contribution nai the, aniu bu mak nga, we indebted your contribution, nangniw tuang proprietor sa ni ni ni, kum ti nangniw ta thuanc ku the twmei salou thu, aniu personally nangniw ta ta tu sa ngam mak khe, kum zu ki, asei, hei officially, on behalf of the Zeliangrong Union, as well as celebration organizing committee, centenary ni khou mi la hei, nanei khou kadiloumei tuang the. Kumna mi da khou sa kei sa ku salou kan the, sabanmei sa tuanmei nai puni mi guayna kulou o, mi tei gang nimei nai puni mpeyna laalou kan tho twmei hei, kumna, union tuang la bam sina salou tuang the.